Олох диэн интириэһинэй, ыарахан, ну, наһаа үчүгэй. Блин, то ыраас хааннаах киһи аан дойду үрдүгэр суоҕа буолуо. Манан синяк, манан хабыллыбыт, манан испит, хаан сүүрэ сылдьар. Кыттыбаттар. Айаал Лазарев личная фрона. Эбиэт саҕана биир упаковка чокопай 12 штуканы таах сиэн бараммын онтон почти биир кило эт сиибин, второй сиибин, кэбис, бэҕэ тустум. Эҕэрдэ Айрон YouTube каналы көрөөччүлэр, саха спордун таптааччылар. Ол курдуктан Айрон устар бөлөҕө бүгүн кэпсэтиигэ биир сүрдээх интэриэһинэй ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук Олимпийскай оонньуулар икки төгүллээх кыттыылаахтара 2016-ҕа Риоҕа, 2020-ҕэ Токиоҕа уонна Кыргызстан Республикатын үтүөлээх спордун маастара көҥүл тустууга Саха саарына, Саха бухатыыра Айаал Лазарев. Бүгүҥҥү биэриибит спонсора Макс Строй тэрилтэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги Дьокуускай куорат Чернышевскай аатынан уулусса 99 нүөмэригэр баар Строймол ырыынакка кэллибит. Ол онно Строймакс дьиэҕэ сыһыаннаах малы-салы атыылыыр маҕаһыыныгар кэллибит уонна билигин иһинээҕитин эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Дьэ, күндү доҕоттор, Строймакс маҕаһыыҥҥа ол курдук дьиэ ис-тас үлэтигэр, ону таһынан ремоҥҥа туттуллар мал-сал, туттар тэрил арааһа баар, инструмент эгэлгэтэ. Ону таһынан саморезтан саҕалаан болта, гайка араас көрүҥэ барыта баар. Строймакс тэрилтэ Изоспан биллэр фирма официальнай дилерэ буолар. Онон Изоспан араас көрүҥэ барыта баар. Уолаттар өрөбүлэ уок үлэлииллэр. Сарсыарда 9 чаастан киэһэ 6 чааска дылы эһигини Чернышевскай уулусса 99 аадырыһыгар Строймол ырыынакка куруук эһигини күүтэллэр. Онон барытын араас-араас сиртэн ылыахтааҕар биир сиргэ кэлэн тутан-хабан көрөн ылбыт ордук. Онон кэлэн сылдьыҥ, ыалдьыттаан Строймол ырыынакка Строймакс маҕаһыын өҥөтүнэн туһаныҥ. Строймакс тэрилтэ дьиэни тутуунан дьарыгырар тэрилтэ буолар. Ол курдук кинилэр буруустан, профилированнай буруустан, каркастан эһиэхэ анаан баҕарбыт дьиэҕитин тутан биэриэхтэрэ, проегынан бэйэлэрэ үлэлэһэллэр. Ону таһынан туттарааччы баҕатынан уоту, благоустройствоны уонна дьиэ сылааһын эһиэхэ анаан киллэрэн биэриэхтэрин сөп. Ол онон билигин бу биһи кэннибитигэр сэттэ да уоннаах дьиэ тутуллан турар уонна билигин иһинээҕитин эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу курдук орто дьиэ иһигэр киирэн көрдөрдөхпүтүнэ иһинээҕитэ бу курдук буолар. Заказчик баҕатынан бу курдук ааннаах түннүгү туруорбуттар уонна второй свет билиҥҥи олох ирдэбилинэн иккис түннүк үөһэ олордон биэрбиттэр. Ону таһынан Строймакс тэрилтэ Сбербанк аккредитациялаах, ону ипотеканан үлэлэһэн баҕалаахтарга залога уонна поручителя суох үлэлииргэ бэлэмнэр. Благоустройство өттүгэр барытын суобастаахтык, чиэһинэйдик оҥорон биэрэллэр. Ону таһынан өссө теплай пол өҥөтө эмиэ баар. Строймакс тэрилтэ кылгас кэм иһигэр эһиги дьиэҕитин үтүө суобастаахтык, чиэһинэйдик, хаачыстыбалаахтык тутан биэриэхтэрэ. Онон Строймакс тэрилтэ өҥөтүнэн толору туһаныҥ диэн ыҥырабын. Айаал дорообо. Оннуттан бүгүн Атах тэпсэ олорон, дьэ, сахалыы бу курдуктан балаҕаҥҥа кэпсэтиибитин саҕалыаххайын. Оннуттан кэпсэтиибитин саҕалыах иннинэ бу курдук ыйытыылаахпын. Дьэ, маннык саха киһитин сиэринэн бастатан туран кимтэн кииннээх, хантан хааннаах буолаҕыный? Дьэ, ол туһунан аҕалыахха. Бу аҥаарым Үөһэ Бүлүү, аҥаарым Амма. Ийэбинэн Үөһэ Бүлүүбүн, аҕабынан Амма. Онон Үөһэ Бүлүү убайбынаан холоро биһиккин Үөһэ Бүлүүгэ төрөөбүппүт. То оҕо сааспыт Аммаҕа ааспыта. Онно били аҕам үлэтинэн игин. Онтон өссө хото олоро сылдьыбыппыт. Бастакы кылааска Батаҕайга барабын. Иккис кылаас Чокурдаахха үөрэнэбин, детсадка эмиэ онно хоту үс хас сыл олоро сылдьыбыппыт. Онон то Саха сиринэн барытынан олорбут киһи курдук буолабын. Онно буотта куоракка онтон оскуола орто Оскуола кэннэрэ дии. Ону ийэм өттүнэн то хас да Блин, то ыраас хааннаах киһи аан дойду да үрдүгэр суоҕа буолуо. Ону то эбэҥкилэр да бааллар, нууччалар да бааллар, казактар да бааллар, сахалар. бааллара биллэр. Онон итидик хас да хаан буккуута баар. Ийэм да өттүнэн, аҕам да өттүнэн онон оннук курдук буолуо. Дьэ, оттон оҕо саас хайдах ааспытай? Онто көһүү иин өттүгэр иһин ыарахаттардаах буолуо дии адаптация иһин өттүгэр. Оттон бу оҕо саас мин саныырым, махтанарым диэн бу олох төрүт Тугу эрэ бу иннинээҕи олохпор олус үчүгэй оҥорбуппун быһалаах, тоҕо диэтэххэ маннык курдук төрөппүттэрдээх миэхэ бу олохпор түбэһэннэр маннык элбэх били билиини, сайдыыны санаа өттүгэр, өй өттүгэр, толкуй өттүгэр, эт-хаан өттүгэр элбэх туһаны, наадалааҕы биэрбит үчүгэй сүрдээх иитии наһаа үчүгэй төрөппүттэрдээхпин диэн төрүт олох наар таҥараҕа олох махтанан эрэ таххабын. Маннык үчүгэй төрөппүттэрдээх бу дойдуга кэллим диэн, маннык дьоннор миэхэ түбэстилэр диэн. Арааһа тугу эрэ наһаа үчүгэй оҥорбуппун быһыылаах буолар урукку олохпор. Онто оҕо саас оһолин наһаа үчүгдүк ааспыта. Ол көһөрбүт диэн аҕам үлэтинэн МВД систематынан көһөбүт, хайыыбыт. Ону то дьиэ иһэ ийэбит, маамабыт бу наһаа үчүгэйдик тутан, иитэн барыта маннык хадда эрэ били ыгыллар иһин курдук улахан биллибэт этэ. Үчүгэй баайтык, элэккэй баайтык барыта. Аһаа, онтон дьэ дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээ, бииргэ төрөөбүт хаскытый, ийэн, аҕан туһунан. Аҕам практически үс үрдүк үөрэхтээх киһи, Амма спорт маастара тустууга Союз киэнэ. Бэйэтэ бастакы үөрэҕэ Немецкэй тылга учуутал, переводчик, били иностраннай тыл бүтэрбитэ, иккис үөрэҕэ юридическай, онтон өссө соҕуруу академия бүтэрэн МВД кэнин. Ону ийэм буллаҕына уонна ол МВД систематынан үлэлиир. Бэйэтэ полковник МВД, онтон судьялаабыта почти уонча сыл Үөһэ Бүлүүгэ. Уонна бу ийэм буллаҕына үөрэҕинэн физика учуутала Аммаҕа үлэлээбитэ, хоту үлэлээбитэ, хоту үлэлээбит, биэрбит маннык методиканы, хаалларбыт методиканы билиҥҥээҥҥэ диэри тутта сылдьаллар эбит. Бу мин икки сыллаах ити старостин Юра ыҥырыытынан күрэхтэһии бара сылдьыбытым. Көрө-истэ. Ол онно ол били олоро сылдьыбыппытын ити Батаҕайга элбэх киһи билэр буолла. Ону ол алтыспыт дьоннор бааллар, кимнээр, учууталлар. Онно бу дэ эн ийэн манна бу оскуола үлэлээбит методикатын биһи билин да тутта сылдьабыт диэн физика үөрэтээһиҥҥэ били чэпчэкитик киирдин гынан оҕолорго. Оҕолорго тиийимтиэ буолар дии. Онон ити курдук онно ити Эт-хаан өттүнэн наар аҕам холобура миигин бэйэбин өйдүөхпүттэн ыла, где-то түөрт иин саастаахпыттан ыла, үс аҥаар түөрт саастаахпыт сааспыттан түөрт аҥаар инчэ буолуо. Сарсыарда биэскэ, биэс аҥаарга тура-тура наар зарядка, прогулка диэн барааччы. Хоту да олордохпутуна, Аммаҕа да олордохпутуна уһуннарар аа-дьуо, таҥыннарар уонна дьэ хаамабыт. Үс, биэс километр, сэттэ километр. Кыра оҕо буолунай хаамтарар Ону отту ону били салайдахпына сүгэр хайыыр им буолла. Биир утуктуу сылдьан буолла, кыра буолла. Хайыым буолла, сүрдээн сүрэҕэлдьиибин буолла. Ону оннук гынан кини били эрдэ турарга туох эрэ киһи сөбүлээбэт да буоллаҕына Сороҕор оҥоруохтаах, тулуйуохтаах диэн били ханна эрэ били киирэр быһалаах, ити хаалбыт быһалаах. Ону холобура ити курдук эт-хаан өттүнэн, сайдыы өттүнэн, токку өттүнэн били наар эр киһи кыахтаах да буолуохтаах, бэйэтин тылыгар сатаан турар, чугас дьонун ханнык баара хайысха көмүскүүр кыахтаах, күүстээх буолуохтаах, бэйэтин кыанар буолуохтаах диэн уонна Өй өттүнэн эн оннук курдук эмиэ хаалыһыахтаах тэбис тэҥҥэ барыта сайдыылаах буолуохтаах диэн. Тылгынан даҕаны, эккинэн-хааҥҥынан даҕаны хаһан баарар бэйэҕин булунар, туруорунар, эппиэттэһэр кыахтаах буолуохтааххын диэн. Онно холобура кини бу полковник сылдьааран биэһинтэн таххалаах сылдьааран выход силы оҥорор этэ турникка холобур миэхэ көрдөрөр этэ. Үтүө холобур баалай холобура. Оннук курдук. Онтон убайым ол өттүнэн ити холобура. Ийэм оҕо дьиэҕиттэн дэлби 9 сыл аҕа убайдаахпын. Ньургун. Ону кини буллаана ийэм физика билии учуутала буолан оннук дэлби оҕо дьиэттэн задача суоттатан оонньуу курдук били физика, математика өттүгэр күүскэ барбыта. Но ол хадьааран улаханнык дьарыктаммыта тустууга. Бэйэтэ көҥүл тустууга маастар нуорбатын ньиҥэр толорбута. Только били докумуон иһин улаханнык дьэ ким да наадыйбата, ол илин хаалбыта. Уонна Григорьевскай тустууга разрядтаах эбиитин өссө. Ону билим былаана физико-математическай наука доктор. Биир Саха сирин эдэрдэрэ, эдэрдэргэ дьэ биирдэстэрэ буолар олох саамай эдэр доктор наук. Эдэр сааһыгар сылдьан ылбыт дии. Онно кини өссө сүрээддьээн били кандидаты олох эрдэ көмүскээбитэ. Онтон доктор буоларын дьэ маннык кыратык кыратык аҕыйах сыл сүрэҕэлдьээн үлэтэ буолунай булла. Ол иһин кыратык уһатан кэҥэтэн өссө эрдэ хайыан сөп этэ. Ону то ити ол Новосибирскайга оҥорбута онтугатын ситиспитэ уонна онно ол Григорьевскайга дьарыктаммыта. Көҥүл тустууга эмиэ ноччуллар да? Көҥүл тустууга ыла Саха сири. Манна Аммаҕа Михаил Степанович Скрябиҥҥа дьарыктанар. Ити бу билин үлэлиһдэр тренердэрин кытта барылар кытта ити бииргэ улааппыт, бииргэ дьарыктаммыт уолаттар. Ону били эмиэ ол кинилэр дьарыктаналларын мин көрөммүн тустууну диэн була. Онтон буоллаҕына балтыбыт, балтым буоллаҕына билигин МВД систематыгар үлэлии сылдьар, юридическай үөрэхтээх. Кини гимназияны, оскуоланы, саха гимназияны кыһыл көмүс медалын бүтэрбитэ. Онтон университеты кыһыл дипломунан бүтэрбитэ. Барыта с отличием диэн. Оннук курдук. Онуттан ити холобура Убайым уонна балтым үөрэх үлэ өттүнэн барбыт буоллахтарына, миэнэ спорт өттүнэн. Ону то оҕо сылдьыахпыттан били аҕабын холобур оҥостобун булла. Ону то наһаа үчүгэй киһи били оннук буолуохтаах уонна оннукка эр киһи били аҕа киһи Оннук буоларыгар оҕолоругар холобур буоллун гынан бэйэтин маннык туттунуохтаах, оннукка тардыһыахтаах диэн саныыбын. Ону эт-хаан өттүнэн, көрүҥүнэн, күүһүнэн, өйүнэн аны саҥарар буоллаанытаах ханны баары вопроска үөрэхтээх буолан аны аны омук тылын билэр, бастакы тыла немецкэй, иккис тыла английскай. Ону холобура ити мээнэ оннук киһи Сорох дьон нууччалыы да куһаҕаннык санараллар. Кини булла уже түөрт тылы билэр. Кини булла уже маннык разговорный түөрт тылы билэр. Ити холура оннук омук тылы билэр, нууччалыы үчүгэйдик билэр, сахалыы билэр. Ол иһин ити курдук мин холобур оҥостоммун наар били күүстээх буолуохпун наада, өйдөөх буолуохпун наада, милиция буолуом, онон тустуук буолуом дии саныыр этим. Ону улааппытым кэннэ, оказывается, икки өттүнэн маннык тэбис-тэҥҥэ барбат Эмиэ биир өттүн талыаххын наада буолар. Олох бу школа милиции дьиҥэр докумуомун биэрбитим, уже киирбитим үөрэххэ. Дьиҥэр бу уже бу юридическайга киирбитим. Докумуоммун барытын туттаран уже зачислили гыммыттара. Онно олох бу приемная комиссия где-то 2 неделя 10 күн сабылы иннинэ физкультурныйга бараалым. Туккуйдаан туккуйдаан баран били хардах гына диэн дьэ уонна бу тустар үппүн тустук буолабын наһаа ыарахан көрүҥ диэн эмиэ билэбин. Аны онно хамнас да туох да гарантия суох били хайда баарар буолуон сөп. Үлэ диэн үлэ буолла, стабильный, уонна милиция диэн карьера буолла, баран иһэр, таххан иһэр, улаатан иһэр. Ол иһин ылан баран оннук кто не рискует, тот не пьет шампанское диэн баран хайаастаан тустуу быраабытым. Онтон ол бу холобура үөрэх өттүнэн баран иһэҥҥин спортка барыыгар эйигин туох санаа баһыйбытай ол кэмҥэ? Бу Оҕо сылдьыахпыттан төрүт аҕам аны мин бокса биэрбитэ бастаан. Ол 90 сылларта куоракка киирбиппит, онно ыллаана мин 9 сааспар. Куоракка киирэбит уонна били оччолорго уулусса этэ, хулиганнар иэн элбэхтэр иэн оннук маннык ол иһин чугастыы секцияны булан Динамо эти МВД Динамо билим баар, онно бокса баар этэ. Ол онно ол суруйар. Аны били Һин ударым үчүгэй диэн. Оҕо сылдьыахпыттан били тааһы эҥин ыраах паай быраҕабын эҥин. Туора күрэхтэһиилэргэ үс-түөрт иин сыл, биэс сыл аҕа оҕолортооҕор сэттэ саастаах эрдэҕинэ 13-14 саастаах оҕолортооҕор ыраах быраҕар этим. Холобура, тааһы, тугу эрэ. Ол удаары үчүгэй диэн боксаа суруйар. Ону боксаа били дааннайдааххын үчүгэй диэн били тута сатаабыттара Сүрдээҕин. Онтон икки сыл сылдьыбытым кэннэ аҕам арай ыйытар тустууга өссө да барыаххын баҕараҕын да. Ону ол боксаа суруйбутар буоллаат төрүт олох мырылыччы ытаан ол киһи төрүт кэлэн баран чешка шортик булаар футболка асын боксаа бараҕын дьарыкка диир буолла эмискэ биирдэ кэлэн баран биир киһи ону хаддах бокса мин тустук буолабын диэн ытаан сонооһун бөҕөтө онтон чэ хаддах гыныахпыный бардаам дии Ону ол көһөрбөр тренердэр олох хойуккааҥҥа диэри төрүт студеннаан бүтүм кэннэ кытта төттөрү ыҥыраллар этэ. Дьэ кэл да кэл диэн өссө син сүүрбэлээххин эдэргин өссө успейдиэн баазам баар ини. Онон то дааннайын боксаҕа эн түргэнник ситиһиэн диэн. Дааннайын боксаас илиин уһун, туоҕун уһун диэн, уруоһун уһун диэн. Ону то мин ол икки сыл сылдьыбытым кэннэ аҕам ыйытар арай биирдэ эбит олорон хайа тустуу боксаар сылдьаан дуу или тустуугун биир талаҕын дуу диэн ол бидде ол туккуйдаабакка тустуу диэн сразу хайын уонна бу Иннокентий Семенович Кочкины кытта кэпсэтэбит зал барбыт ийэбин уонна ити бастакы хаар түһүүтэ где-то октябрь бүтүүтэ Ити хас хас класс? 11-им 12-им алтыс, сэттис класс. Ону дьэ бастакы дьарык кэнниттэн дьэ зал барбыттан олох таххан бараммын дьэ тустук буоллум диэн вообще туор ола били сүрдээх тууру улаханы бэлэхтээбиттэрин курдук Турут били космический сюрприз буолбуну курдук подарок. Ол төрүт ол эмоциябыттан ити седьмой столовойга диэри сатыы хааман олох били адреналин кэлэн дэлби ол үөрүүбүттэн. Оннук курдук дьэ тустууга киирэн бараммын оскуола бүтэрэрбэр ол туттарсааһын туһунан аҕам этэр буолла. Киир, милиция, бу үөрэххэ эн манна чугаскын, туккуйун даҕаны бассар эн диэ курдук дьоннук маннык дисциплина нин. Олор бүтэһик момеҥҥа төрүт хайыы иһитээҕиммин ылан чэ билин мин бу манна бардым да маны кэмсинэ сылдьыам дии. Кэлин кэмсиниэм тустуохпун баҕарабын, тустуунан төбөм ыалдьар, тустууну таптыыбын. Олох били ол бастакы дьарыкпын баччааҥҥа диэри саныыбын. Бу олох бу иллэрээ күннээҕи курдук. Уонна ол ылан бараммын лучше табыллыбатаҕына табыллыбата диэн этэр. Чем били оҥорбокко эрэ кэмсинээн диэхтээҕэр диэн. Ээ хайаабаккабын Арай оннук гыммытым эбитэ буоллар арай арай дии олорбоккун. Онно ылан бараммын чэ ылан бу блог бүтээри турдаан аны ЕГЭ-бин иммин барытын полностью били туоҕунан туттаран буолла юридическайынан. Ээ сөп. Именно нуучча тыла, история били талан. Онтон буллааны манна физкультурныга буллааны онно уже атын ЕГЭ наада. Биология наадата быһылаах. Ону те ол онно аны экстренно биир ыйынан экзамен диэн буолла биир ый иһигэр дьэ олох үөрэппэтэх предметтарбын үөрэт үөрэт ол ЕГЭ ол нэһиилэ ЕГЭ минимальный тоҕу аһардыбытым хата баала онон те онно оннук ол физкультурныга киирэн тустук буолаҕа бүттэ аны ол университет бүтэрим саана эмиэ вопрос үөскүүр дьэ улааттын диир аҕам Сөп буолуо, оонньоотун, дьарыктаннын, тустуута буоллун, республиканы чаҕыйахта кыайдын, давай, үлэлээ диэн. Эмиэ дьэ тукку, эмиэ дьэ олох хайысхатын талааһын. Талыыга бардын. Манна стабильность, манна улаана неопределенность. Травмаланыаххын сөп, хотторуоххун сөп, табыллымыан сөп. Аны ыарахан ыйааһыны ким да ханна да таспат, хаччы суох, хамнас суох. Манна ыла кирдин да уже хамнасаналар буолла. Баар. Ну, уже холура үлэ кирдин да үлэ-үлэ курдук хамнасынан бараҕын. Манна улаана тустууктарга, спортсменнарга биһиэхэ ол ханнык эрэ профессиональный футболист буолах буолуохпут. Холобура хамнас диэн оччолорго Дьэ, улахан ситиһиилээх буоллаххына 14 тыһыынча, 12 тыһыынча хамнастанаҕын. Онно оннук дьэ ол Ылан талан бараммын чэ өссө төгүл спорт өттө быраҕым. Когда приходили вот так вот кто-нибудь, рассказывали, как добиться там каких-то результатов, еще что-то, добиваются каких-то достижений, они говорят всегда, что нужна дисциплина. Вы мужчины будущие, поэтому вот тренировка для вас должна быть именно максимально ответственным таким временем. Все слышали, да, советы? Очень правильные, самые нужные Я слова сказал. Дополню, да. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, то биһиги биэриибит оҕолорго уонна то кэлэр көлүөнэҕэ эдэр тустууктарбытыгар туһалаах буоллун диэммит интервью эрэ буолбакка, оҕолорго мастер-класс көрдөрөөһүннээх уонна оттон Айаал Лазаревы кытта илии тутуһан дорооболоһон киһи кута маннык сүргэтэ көтөҕүллэр. Оттон ол иһин уолаттарга, эдэр уолаттарга биһиги эбии мотивация, эбии күүс-сэниэ эбиннэллэригэр тыын биэрэммит диэн да дьарыкка билигин Айаал Лазарев бэйэтэ хайдах приемнары оҥорорун уонна оҕо сылдьан ханнык приему сөбүлээн туттарын иһин туһунан сиһилии барытын кэпсиэҕэ. Онон биэриибит оҕолорго туһалаах буоллун уонна бу экран нөҥүө камеранан көрөөччүлэргэ эмиэ туһалаах буоллун диэн ол онно кыһаллан үлэлиибит хамныыбыт спорт сайдарын туһугар бары бииргэбит. 2022 сылга ыытыллыахтаах азиатскай оонньуу мэдээлэ бу 23 сыллаахха ыытыллыбыта. Ыйааһына ыарахан бөҕө. Киилэ аҥаара бар буолар. Киилэ аҥаара бар быһалааҕа. Больше тренироваться, тогда только добьете. Кто самый дисциплинированный, они только становятся на высшую. Айаал Лазарев көҥүл тустуу көрүҥэр кэлэригэр сүҥкэн кылаатын укпут кини Маҥнайгы тренерэ Иннокентий Семенович Кошкин биһиннибитигэр турар уонна күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы оҕолору тустуу киэҥ аартыгар үөрэтэр, угуйар уоннаттан киниттэн ыйытыахха Айаал Иннокентий Семенович Айаал эһиэхэ дьэ хас сыллаахха, хаһыс кылааска бастаан үктэнэн кэлбитэй? Суотта таһаарыахха наада. Кини бэһис кылааска үөрэнэ сылдьан кэлбитэ. Бэһис кылааска үөрэнэр сылыгар билигин ити уоһэттис кварталга турар училище залыгар итиннэ эрчиллэр этибит. Онно паапата аҕалбыта быһыылаах. Били оттон кини манна кэлэригэр орто хайа да оҕоттон туох да уратыта суох. Просто илиитэ таҕа уһун этэ. Уонна хаамай-хаамай уратыта диэн кини киһинин тренер тылын наһаа истэр уонна наһаа бэрээдэктээх. Уонна дьарыгы көтүппэт уонна дьарыкка олох толору үлэлиир. Ол билигин мин оҕолорбор эмиэ куруутун итини ханныбын инник тустуук диэн бу Айаал Лазарев баар уонна биһи билэрбитинэн то биһи улуу тустуукпут Павел Павлович Пинигини мин наар оҕолорго холобур этэбит. Кини Чурапчыга үөрэнэ сылдьан хайдах курдук дьулуурдаахтык, санаатын түһэрбэккэ, өр сылларга улахан кыайыыны ситиспэккэ сылдьан эмискэ дьэ Хойуска призердаан Союз чемпиона, Тбилиси призера, онтон Кубок мира кыайыылааҕа, онтон аан дойду чемпиона буолуор дылы, Олимпиада чемпиона буолуор дылы тахсыбыта. Кинини кыайа сылдьыбыт, оскуола сылдьан маастар буолбут уолаттар ол маастардарына хаалбыттара диэммин мин оҕолорго элбэхтэ кэпсиибин. Ол курдук эмиэ Айаалы мин Байбалга тэҥниибин. Байбал курдук эмиэ бэйэтин дьулуурунан Онно бу билиҥҥи дылы ити үһүс Олимпиадатыгар путевкалары анньыһа сылдьар, лицензиялары. Ол диэн барыбытыгар холобур уонна кини тустар ыйааһын отто буҕатыырдар тустар ыйааһыннара. Аан дойду хаамай ааттаахтара. Киһи онтон сөҕөр, махтайар. Кини бэйэтэ күүс өттүнэн оннук айылҕата туох да күүһэ суох киһи бэйэтэ дьарыктанан Так, это, во время схватки кто выигрывает? Какой борец выигрывает? Борец выигрывает, который умный. А за счет чего он умный? У него он опыт знает. Опыт. А опыт за счет чего идет? А, за счет тренировок. Приемы. Человек, который, спортсмен, который делает приемы, он выигрывает. Так же, да? Который умеет делать приемы, который старается делать приемы. Поэтому, если вы боретесь, чем больше приемов вы знаете, тем лучше вы их умеете делать. тем победа для вас будет больше побед. Например, начнем с приемов. Самое удобное – это когда ты контролируешь соперника. То есть контролировать можно руку, можно отсюда захвата и голову. Самый лучший контроль – это голова. Потому что если ты отключаешь сопернику голову, ты отключаешь всю его силу. Так он ничего не сможет сделать. Вот если ты взял у него, забрал голову. Поэтому сейчас вот прием, будем забирать голову. Вот, например, я пытаюсь, например, пытаться что делать? Пытаюсь вот сюда вот взять. Да, вот этот. Примерно все знаете вот этот прием. Вот отсюда из-под руки. Уходи назад немножко. Вот. Он, естественно, отсюда защищается. Я вот пытаюсь, вот нахожусь, стараюсь взять. И он что делает? Он защищается и уходит чуть-чуть ниже. Я попробовал один раз, попробовал второй раз и понял, что он немножко спускается и ногу убирает. Третий раз я что делаю? Можно отсюда взять, можно отсюда взять. Вместе с головой, вместе с рукой продергиваю вниз и шаг. Раз. Забрал голову, захват и начинаю забегать. За голову и забегаю. Давай. Дьэ, билигин оҕолор буллаҕына бу Айаал көрдөрбүт хамсаныыларын хатылаан көрүөхтэрэ оннуттан икки Олимпиада кыттыылаҕа Азия түһүлгэлэрин кыайа хото сылдьыбыт аан дойду күүстээх биир аар-саарга аатырдыбыт бөҕөспүт эдэркээн бөҕөстөргө сыыһаларын көннөрөн биэрдэҕинэ оттон уолаттар өссө хаҥа кыайыыларга кынаттаналлар буллаары. Дьэ уолаттар Үчүгэй баайтык кэпсэтэ-кэпсэтэлэр ырытыһа сылдьаллар приему. Кыракый бөҕөстөртөн кып-кыракый интервью ылыахха. Аатыҥ ким диэний? Саша. Хас саастааххыный? Семь. Семь лет да. Какой год занимаешься? А? Хас сааскыттан дьарыктанаҕыный тустууга? Шесть. Шесть да. Ол аата биир сыл эрчилиннин да. Тренерин кимий? А? Тренер кто? Тренер? Он. Ага. Какая самый, какой самый любимый прием у тебя? Прием. Кочерга. Кочерга? Красавчик. Бу, бу атаҕа, били, бу атаҕа маннык если эту ногу назад сделать. Маннык бардаҕына манна порта суох. Ыйааһына били бүдүрүөр. Аны ыллаана бу бу өттүнэн былаан мин илиитин бүөлүһү диэн. Ол илиитэ сатаан тоһуйбат. Маннык барда даҕаны. Аны ыллаана бу бу тааһын уҥуоҕун баттыыбын мана. Именно бу ытыс бу ытыһым үөһэ маннык буоллаҕына табыллыбат бу илии мэһэйдиир бэйэтэ бэйэтигэр. Маннык гынабын. Маны бу манна бу баттыыбын бу тааһын. Бу санныбынан манна түөһүгэр анньабын уонна били ыйааһынын как будто бу тобукка биэрэ сатыыр курдук хайыыбын. Маннык курдук. Уонна ол уһун хамнагыр курдук били одновременно аллараа биэрэбин уонна одновременно били аллараа ону соһор курдук. Ууннаран Да. Билигин уже мээнэ биэрбэттэр буолла. Уже чувствуйдуллар манна. Аны бу манна тут маннык иҥ кыммыта буолабын. Бу и убирай. Убирай ногу. Манна или банньыбыта буолан манны хадьабыта буолан бу хайаабыта буолан бу Онно биир комбинациям була бу били холоро ити эмиэ буолна түбэһэллэр онно ити холоро узбек оннук эмиэ түбэспитэ ди уже били бу маннык бу уларытабын онно бу илиини киллэрбэппин соруйан бастаан Кыратык били тутан биэрэбин. Оччоҕуна кини уга сатаан опорнайын туһанар. Уже баҕар баҕарым бу манан анньан анньан киирэн барар. Били симэ сатаары. Ол сейчас вот пропить твои руки вот так. Ну маннык гынамын бу. Уонна маннык бу бүүрдүүбүн. Бу көрөөн бу сразу батаҕа көнө алла дьэ. Ыйааһыным бартан биэрин киирэн барда. Уонна бу пихай, пихай. Засовывай руку. Руку засовывай свою. Вот. А? Ну, биирдэ иккитэ олордон ону сходу в моменте сразу били. Тааһын манна саайабын. Бу уонна бу тааһын ровно манна пык. Уонна бу бу тоҥолоҕум үөһэ барар, маны ыла тааһына аллараабаттыгын. Уонна ити көрдөрбүт приемнарын билигин көрө көрдөххө борустуой да курдук гынан баран олус ис хоһоонноохтор төбөлөр төбө үлэтэ. Ол аата кини олох толкуйдуур куруутун тустуутугар наһаа бэриниилээх, утарылаһааччыларын хайдах кыайарын ону толкуйдуур. Инньэ гынан ити көрдөххө боростуой приемга да ити приемун оҥорбута ыраатта. Ол гынан баран бары билэллэр утарылаһааччылара уонна аан дойду ааттаахтара даже олимпийскай чемпион Гасими түбэспитэ ити приемҥа. Азия чемпионатыгар финалга. Финалга. Аха, оттон Иннокентий Семенович... Онтуотун ити наар уларытан иһэр эбит, ити комбинациялыыр, атыннык оҥорор. Ити хоннооннун бу дьаһыы моменыгар оҥорор. Ити барыта өйтөн тахсар. Уонна уопуттан, олох туоҥкай толкуйтан. Онно Иннокентий Семенович оттон Айаал оҕо сылдьан ханнык приемнары чуолаан үчүгэйдик оҥорор? Мин үөрэппит приемнарбын оттон биһи бары хахалар өттүгү, качырганы, атахтааһыннары тенник приемнарга. Ити була ити онтон илиитэ уһун буолан ити иһин би куустуһан оҥоро приемнарын оҥоро сатыыр этэ. Инник. Куустуһа диэн өттүктүүр, куустуһа диэн эмиэ атахтыыр, илиитэ атаҕа уһун буолар. Оттон билигин дьарыктыы сылдьар оҕолоргор айаалга майгынныыр биир эмэ оҕо баар да? Оттон киһи инньэ диэн эппэт дьэ бу кырдьык айаал курдук оҕо диэн. Ол гынан арыый туох уопсайынан тустууга баҕалаах уонна үчүгэй хамсаныылаах оҕолор иһин бааллар. Оҕо хамсаныылааҕа көстөр. Атаҕар уонна тустарыгар бэйэтэ эмиэ туспа приему буота атыннык оҥорон таһаарар иһин оҕолор бааллар. Как тебе мастер-класс? Мастер-класс очень отличный. А я у раз А я Лазареву очень, очень огромное спасибо, что пришел. Все очень хорошо. Ну, провелось. Мне понравился его мастер-класс, его движения, приемы. Все хорошо. Ну, ну, прошло, мне все понравилось. По борьбе какие цели, какая мечта у тебя? У меня мечта получить олимпийское золото, ну и, конечно, поехать на чемпионат России и на чемпионат мира. Ага, успехов и удачи. Ага, спасибо. Оҕор таха маннык улахан ааттаах уоллаах спортсменнар убайдарбыт кэллэхтэринэ инньэ хаартыскаҕа түһэр улахан чиэс бочуот буолааччы уонна дьэ эмэ хаартыскаҕа түһэр Киһи кыбыстан чугаһааччыта да суох, ону то билигин аныгы олох ирдэбилинэн оҕо барыта телефоннаах, оҕо барыта селфилыан да сөп, түһэриэн да сөп, онон үчүгэй. Тара барбыт да. Тара раз, два, три. Онтон буллаҕына ити оҕо ааска төннөн ылар буоллаххына бастакы ол эбэтэр маҥнайгы тренерин чай Иннокентий Семенович Кошкин буолар дии. Ол кэнниттэн өссө ханнык-ханнык тренергэ дьүгүнэ? ЯГУга киирэбин, ДЮСШ 5, ити тохсус класска уже оҕолортон уже улахан туохха көһүөххүн наада буолан били манна оҕолор булла. Ол илин или кэпсэтэн бараммыт ЯГУга при ЯГУ ити ДЮСШ 5 пара, уонна ити ЯГУ студент студенческай ол онно ыллаана Николай Николаевич Рожин уонна Василий Петрович Уваров. Оттон Василий Петрович кини үксүтүн били Германныын сылдьар, сборга барар кэлэр, оннук маннык уонна бу Николай Николаевич Рожин били на месте постоянно үлэлиир буолла. Ону холоро Василий Петрович кэлэр, сбор оҥорор, тэрийэр там иккиэн, то иһин биир иккиэн үлэһэллэр буолла. Аха. Ону бу тохсус класстан ыла университет бүтэриэхпэр диэри аҕыс сыл курдук ол ити Николай Николаевич Рожин уонна Василий Петрович Уваров директорлар. Онон онтон уже университет бүтэрэрим саҕана вопрос үөскүүр. Сүүрбэ Икким буолла, хайыыбытай диэн, хайдах гынабыт диэн. Бу уже профессионал профессионал курдук үлэлиир вопрос надо. Барыы, кэлии, онно туруорсар тренер. Манна ыллаана уопсай маасса сырыттаан дии. Онно били Николай Николаевичтааны, Василий Петровичтааны били уопсай маассаны диэн дьаллар булла. Ону ол били индивидуально маннык таһар киһи наада. Онно оннук дьэ токкуйдаан бараммыт өссө маннык 2-3 сыл мээнэ сырыттахпына те республиканы өссө там хастары кыайыам Онно те многократный чемпион республика буолан бүтэ аалым да. Хамнаһа да туга да суох уонна уже сүрүн биэстээх алталаах киһи ол бүтэр булла ону туох диэн. Наша үлэҕэ баран Уже ону бириэмэ сүтэрбит курдук буолаала. Ону токкуйдаан бараммын быһаарыныы ылынан баран Иван Николаевич Сивцевкэ тиийэбин. Мин ыарахан ыйааһыҥҥа тустуохпун баҕарабын диэн. Көмөлөс диэн. Барытын Иван Николаевич мээнэ маннык ылла даҕаны хайаан ыйын кээспэт били токкуйдаан, көрөн, истэн барытын маннык кэтээн иһин баран хайыыр. Ону чэ токкуйдаа өссө биирдэ диэн. Төһө эрэ там икки нэдиэлэнэн кэпсэтиэхпит диэн буолла. Өссө үчүгэйдик токкуйдаа, хайаа диэн. Онно оннук чэ Эмиэ кэллим, уонна бу мин докудаатым, мин уже 22-лээхпин, үөрэҕи, үрдүк үөрэҕи бүтэрэн эрэбин, бу быйыл бүтэрдим, инде бу эйиэхэ дьарыктаныахпын баҕарабын, баһаалыста үлэлиэххэ диэн. Дьэ бирибиккэлээтэ. Страшнайдык дьарыктанныбыт. Холобура 11-тэн Дьарык буолар биир аҥаарга бүтэр. Олор 11 аҥаартан биир аҥаарга диэри уопсай дьарык бүтэр. Биһиги 10 аҥаартан иһин саҥалыыбыт. Чаас аҥаарын иннинэ или чаас иннинэ саҥалыыбыт. Холобура уонна барылар кэнниттэн биир аҥаарга бүппүт дьон уже суунан, аһаан, төттөрү бараллар кэлэллэр. Биһиги ыла икки аҥаарга иһин бүтэбит. Түөрт инча дьарыктанабыт, үс аҥаар. Аны вообще тохтобула. Уопсай дьарык бүттээнэ биһиэхэ дьарыкпыт саналар курдук. Өссө икки балтараа чаас. Онтон мин аны дьиэбиттэн олорор буоламмын, мин зал барбыттан айаннаан тиийэбин, автобуһунан таҥаспын быраҕабын, кураанах таҥаһы угабын, мин тугу эрэ эбиэттээн ылабын на час. Ол тиийиэхпэр диэри түөрт иин буолар. Холобура, чаас балтараа ааһар автобуһу кэтэһэн хайаан кыратык 15 мүнүүтэ хараххын симэн нуктаан ылаҕын, ону туран бараҥҥын сүүрээн автобуска эмиэ уонна биэскэ биэстээххэ биэстээх дэриккэ айаннаан кэлэҕин. Уонна оннук аҕыска тоҕуска эммит эбит эмиэ. Онтон уже 10 ааһыта тиийэн диэҕэр. Уонна оннук дьэ күҥҥэ иккитэ бардыбыт ээ. Ону оказывается Кини бирибиккэлээбит эбит оннук. Дьиннээхтии төһө тулуйар эбитий диэн. Ол соруйан абытайдаах нагрузкалар кэлин бу хас да сыл буолан баран кэпсэтэбит ону. Абытайдаах нагрузкалары соруйан биэртэлээбитим диэн. Дьэ көрөөрү диэн. Тостор дуу, тостубат дуу, дьиннээхтии баҕарар дуу, баҕарбат дуу диэн. Ону биэрэбин, биэрэбин, олох быһаатыбын, олох эстэрин үрдүнэн кэлэ тураҕын, кэлэ тураҕын, оҥоро туран, оҥоро туран, ханна даҕаны били хайаан да ылбаккын диэн маннык били айдааран дуу, ботугураан да ылбаккын диэн. Ону чэ оннук сыл аҥаара илдьэ сытта уонна ол кэннэ дьэ чэ давай барыахха кэлиэххэ диэн буолла уонна Методиканы көрдөөн бардыбыт. Ыарахан ыйааһыҥҥа Саха сиригэр били ким да оннук опыта суох буолла. Бары наар кыра ыйааһыҥҥа артахтара дии. Онно онтон ол ити икки тыһыынча аҕыстан Иван Николаевичтыын дьэ абытайдаах индивидуальный үлэни саҥалыыбыт. Да, онтон буллаҕына оҕо хааска сылдьан бу Иннокентий Семеновичтан ити Василий Петрович Николай Николаевич Рожиҥҥа тиийиэххэ дылы оҕо сылдьан ситиһиилэрин республика иһигэр. Ох. Олох О, даже балтым сороҕор үөҕээччи аял один круг инде. Наар биир икки круг, биир икки круг. Чэ куората иккитэ хаста кыайа сылдьыбытым буолуо. Биддим ити хаддар кыһыйан ылан бараҥҥын бидди куораты олох үчүгэйдик кыайбытым оҕолорго төрүт ол аһыллан туран. Дьэ онно-манна үһүс ханна эрэ чэ республиканскай турнир а так күүстээх да Пинигин киэнэ буоллун тугу эрэ оҕолорго чемпионат конкретный официальный чемпионат республика киэнэ буоллун игин онно вообще миэстэлэһээччим буолуо. Оччолорго около барыта ханна эрэ. Аны ыйааһыным холобура тохсус кылааска биэһин биир иин, биэһин үс иин киллээтим. Холобура биэһин биэскэ недовеспын тохсус кылааска. Онто оччолорго сүрүн утарылаһааччылар эйигин кыайар бөҕөстөр кимнээтилэрий? А буолунайдар булла. Ити бу ким Юрий Балаганский диэн холобура оҕолорго хаста да кыанам төрүт миин кыта туста киирэригэр күлэ-күлэ киирэн мин онно олох настройкалан настройкалан манна быраҕар маннык эргитэр ону чэ ньоҕойдоо ньоҕойдоо дьаан онно токкуйдуун тук гынаар сордонону онтон эмиэ токкуйдуун бу бу туох тулуурбар бу дьиҥнээхтии төһө баҕарарбын бу миэхэ бу туох курдук кэлэр диэн испытание курдук кэлэр үөһэттэн төһө дьиҥнээхтии баҕараҕын ону төһө күүскэ сордоммут киһи тулуйбут киһи имбит тугу эрэ ситиһэр диэммин ону маны ааҕа сатыыгын тоҕо миэхэ табыллыбатый хайдах неужели мин оннукпун что ли вот чүлүгэр ааҕаан ону дьиҥэр улахан ситиһиилээх дьоннор үксүлэрэ 99% сүрдээх элбэх эрэйи көрөллөр эбит. Оннооҕор бу дьоннор аан дойдуну барыппыт буоллахтарына мин ол сатаан ол тустууну ама тулуйуом суоҕа дии. Оҕолорго оннук Онтон ол онно холобура дьарыктана сылдьаҥҥын маннык тустууну быраҕар эбиппин иһин диэн санаалар кэлэллэр этэ да. А кэлэн булла. Только ол сылдьааран били оннук тостор кэммэр тостуохча били хаддах хаддаа диэн Иккитэ выездка тахха сылдьыбытым оҕолорго. Биирдэ Минскэйгэ ити медведь турнира баар, онно оҕолорго медвежонок диэн ыыталлар. Онно биирдэ тахха сылдьыбытым ити оҕолорго буолла, онно оскуола оҕото. Ол онно таххаммын бастыыбын. Онно улаана Украина эгин те Белоруссия бастакы номердарын эн ол Латвия оннук маннык ханнык эрэ те европейскай 5-6 хатканы оҥоробун онно онно ол бастаталаабытым. Онно төрүт олох дьэ соҕуруу бардым дьэ манныкка выездка мин бэйэбин олох көрдөрүөхпүн наада диибин. Онно олох чаҕылхайдык бастааммын били бэйэбэр даҕаны хадда эрэ санаам маннык күүрэ түһэр хадда эрэ били импульс ылаан пук хада һин мээнэҕэ мээнэҕэ бириэмэ барбатах эбит диэн. Онтон була биирдэ ити Дети Азии саҕана эмиэ кэннэ молодежнай туохха буолбута Молдавияҕа ким эрэ диэн международный турнир Приднестровье диэн президента ким эрэ диэн. Онно буоллаҕына Онно улаана элбэх дойду европейскай ити молодежка хайыллар эбит. Маннык проверочный турнир курдук оҥороллор эбит. Бастакы номер быһаараллар эбит. Онно иккилии номер кэлэллэр, тусталлар онно. Холобура Циолковскайга интиэн Россияны баастылларын курдук. Ол онно буллаан ол икки Белоруссия номерын, бастакы Украина номерын уонна атын дойдулар эмиэ кайталааһы. Эмиэ үчүгэй баатык барыта табыллан, хайаан барыта. Онон онно уже бастакы предложение онно эҥкэлэһэрдибитэ молодежка Украина уонна Белоруссия. Да, көһөрүүгэ да. Чоонун уже легионер буола Уже уже молодежка уже ыҥыраһдыбыттар онно. Ону сир халты кытта истэн оннук хаалаабыта. Онто ол аата сэргии көрдөхтөрө бу ону сөпкө дьарыктаатахха инникилээх эбит диэн. Онто ол холобура республика иһигэр киирсэргитигэр Иннокентий Семенович холобура хапсыһыылар кэннилэриттэн хайдах ылынар этэй? Итини баҕас кинини төрүт махтанабын эрэ онно. Олох тоһуппат, били тэпсибэт И так бэйэн били хотторон бараҥҥын баран били хомойон дэлби аа туох хаһассыныгар мин залга тиийэн кэлэбин. Холобура баскыһынньа күрэхтии буолар, мин уже понедельникка залга аҕыс чааска баарбын. Били үөрэх иннинэ директор булла. Ол онно Иннокентий Семенович Да ничего, ити дьон барыта хотторор. Главное били тулуйуоххун наада, главное бэринимиэххин наада инди. Онно дьэ көрөөр айаал, бу эн кырата маастар буолуоҕун. Көрөөр дии, улахан дьоҥҥо кырата маастар буолуон дии. Дьэ бу молодец дьэ олох санаан күстээх дьэ бу маннык кэлэ тураан оҥоро тураан биин диэбит курдук. Маннык Аа-дьуо уонна хайгыы сылдьарын маннык хардары киһи санаатын көтөҕөр туора тыллары онно биэрэ сылдьар. Картык мэрийэн-томуруйан этэ бу дии. Ол иһин били хардары хотторон бараҥҥын арай кини онно дэ итинник мешок курдук туһуннун мөлтөх диэн диэбитэ дылы онно баар тостуом да буолуо баҕар. Олох даҕаны тустууну бараан да кэбиһиэхпин сөп. Ону итиччэ таптаан тустууну кэлбит оҕону. Ханна эрэ бэйэн үчүгэй баҕайытык эмиэ даҕаны кинини наһаа маннык били атаахтата сылдьар киһи буолбатах строгай көрдүүр туоҕу именно эппиэтинэһи уонна бэйэтэ эмиэ онно эппиэттэһэр бэйэтин требованиеларын хаһан да дьарыкка хойутаабат хайаабат уонна барытын бэйэтин сүрдээн маннык контроллуур хайыыр ол наадалаах кэмигэр наадалаах тыллар ханна эрэ кыратык мөҕүөн сөп хайҕыан сөп. Только ол миигин тустууну таптаан кэлбит оҕону ханна эрэ ровно түбэһэн ол тапталбын, ол баҕабын өссө олох маннык Күөдьүтэн биэрдэҕэ дии. Уонна дьэ оннук ыыта эстэ. Туох онтон буллаҕына биир интервьюга истибитим хөп. Ити Осетия тренера Казбек Дедиккаев туһунан үчүгэй таһынан аһарбытын онно көрөөччүлэргэ өссө төгүл кэпсиэххэ эрэ кини туох уратылаах тренер этэй? Ити буоллаҕына Махарбек Хадарцев, Артур Таймазов, Арсен Фадзаев диэн тустууктар тренердэрэ. Улуу дьон буолла Улуу дьоннор. Кини ити холобура кини курдук ситиһии единоборство вообще суох олимпийскай көрүҥнэргэ аан дойду үрдүнэн. Кини соҕотох эрэ итирдиктэрин итирдик ситиһиилээх. Биир саамай били кыра результаттаах киһитэ диэн аан дойду чемпиона уонна бу үс төгүллээх призера Заур Софьев. Самый мөлтөх киһитэ диэн ону ааттыыллар холобура. Уонна аалар бу олимпийскай чемпион аан дойду хаста төгүллээх, олимпиада хаста төгүллээх, ол аҥаардас Хадарцевын, Фадзаевын икки төгүллээхтэр. Кимин түөрт медаллаах, түөрт финал, үстэ бастыыр Артур Таймазов. Ону булааны ол биһиги Иван Николаевичтыын били методика көрдөөммүт. Манна бу бэйэлэрин кыахтарынан, баҕаларынан холобура ити Чукуровтар, Ньургуннаах Коля сүрдээҕин көмөлөспүттэрэ. Били биир туста сылдьыбыт, тустубут, игиннээбит буоланнар, ону били төһө баай баарынан көмөлөһө сатаан опытынан били ары аҕа буоланнар Коля эн эмиэ уҥуоҕа уһун эмиэ мин курдук рамалаах буолла эмиэ ровно тэбис тэҥмит уҥуохпут ону кини били миигин проблемабын билэр буолан били күүс тиийбэт дуу уҥуоҕун уһун дуу ону маннык ордук маны оҥор маны оҥорума диэн бэйэтин били баҕа санаатыттан үлэтиттэн туора быыс булан кэлэн сүрдээх элбэхтэ үлэлэһэ сылдьыбыта. Онно олох төрүт махтал эрэ мин олох санаалаахпын. Төрүт ис сүрэҕиттэн ыалдьан баҕаран киһилии маннык бу хайаан. Оннук курдук дьэ ити а так бииргэ дьарыктаммыт уолаттар элбэхтэр ити Увар Тимофеев, Женя Алексеев ити. Ону холобура оннук курдук били методика көрдөөн биһиэхэ буоллаҕына туох наана биһиэхэ буоллаҕына аан дойдутааҕы таһым наадалла. Биһи мээнэ үлэлээбэккэбит именно бу самый үөһэҥҥи планканы көрөбүт буолла. Конечно, ылла ылааттаҕына олимпийскай чемпион бастакы олимпиада буолар То үчүгэйдик логически сахалыы куда ыарахан буолла. Хаһан да туох ыарахан туох да спарринг да суох, методика да суох, опыт да суох. Онно Иван Николаевич диэн мындыр киһи мындыр курдук. Кини хаһан даҕаны мин биллим, мин барытын билэбин диир киһи буолбатах. Кини наар үөрэнэр уонна билбэппин диэн. Били наар аһаҕас саҥаҕа аһаа уонна били улуутумсуйа инньэ иһдибэккэ эмин маны билбэппин диэн үөрэтиэхпитин наада диэн ыйыталаһыахпытын наада диэн уонна оннук таһымнаах үтүөлээх Россия тренерэ оннук оҕо курдук бара-бара ыйытан көрдөһөн онно дьэ Новосибирскайга тиийэ сылдьыбыппыт Красноярскайга дьарыктанан көрбүппүт Москваҕа тиийэн онно-манна кыбыллан сатаабыппыт, Дагестаҥҥа тиийэн хайаабыппыт. Онно дьэ барытыгар ханна эрэ ныһыйсыы, ханна эрэ били атыҥырыыллар, ханна эрэ хайыыллар, конфликттар да бааллара, охсуһуулар да бааллара. Ону хайдах гыныаххын, тулуйуоххун наада буолла. Уонна тустуу диэн жесткай көрүҥ. Аны эн соҕуруу кэлэҕин, эйигин соҕуруу ким да кэтэспэт, тем более конкурент курдук көрөллөр, ол иһин били элбэх нюанс элбэхтэ үөскүүрдүбүтэ. Онно ол сылдьан этэ Осетия тиийэн кэлэбит. Осетия тиийэбит, Осетияҕа буоллаҕына уопсай омук бэйэтэ бөдөҥ. Ол иһин тустууктар эмиэ бөдөҥнөр. Аны залга бары биир залга түмсэн дьарыктаналлар. Ону көрөҕүн үс маттаах көбүөргэ где-то. 60, 70 киһи, онтон аҥаара 100 уонна үөһэ ыйааһына дьоннор. Биэһин биэс ини олох залга суох. 74-тэн ин саҥаланар. Чэ, 74-тэн, 75-тэн сүүскэ диэри чэ где-то төрдүнчү бырыһын, биэһинчи. Уонна почти улахан аҥаара ол 100 и выше. Того он 5, 100, 100-тэн тахха. Онно барыта мин холура залга хэддер самый кыралар это бесик кудуха этэ. Кини оҕолору кытта дьарыктанар. Улаатан иһэр тяжтан, тяжтары кытта диэбит курдук, били подростковый кэмнэригэр. Онно эти бесик курдук, ким Артур Таймазов, Гацалов, Тигиевтэр, хас да олимпийскай чемпион, аан дойду чемпионнара, призердара бу сылдьаллар, бу таҥара оҥосто сылдьыбыт дьоно. Бу тутуһан, туттустан, ныһыйсан, бастаан толлоҕун, хайда били соһуйаҕын, онтон аа-дьуо уже үөрэнэҕин, уже чувствуйдуун ханна эрэ бааллар буолан, ханна эрэ өссө кыайаҕын, онно бу эмиэ боростуой дьоннор эбиппит да диэн. Онно оннук били психология уларыйан, онтон ол Артуру буллааны ким Дедикаев бэлэмниир, уонна ол сылдьан кэтии сылдьар эбит, көрөр эбит. Маннык барытын көрө сылдьар киһи төрүт, били туора ойуун курдук. Мониторинг Аа, барытын били билэр, барытын көрөр, кэтэҕэр да харахтаах курдук. Холобура, Дмитрий Петрович Коркун туһунан били Наһаа дьикти тыллаах булааччы диэн кэпсииллэр дии били. Тугу этэр, онно онтуката ис хоһоонноох буолар, бирибиэккэ буолуон сөп, или боростуой ити буолуон сөп. Аны мээнэ наһаа элбэх тылы эмиэ саҥарбат. Таайтарыылаах баайда. Аа, барыта маннык туох эрэ туохта ис иттээх буолан иһэр киниэнэ диэбит. Мээнэ хаһан да киниэнэ буолбат диэн. Оннук курдук киниэнэ Дедикаев киниэнэ. Ону ол сылдьарын ол Артур 12 сылга бүтэр тустан. Уонна 12 сыллаахха биһи ол уже икки сыл сылдьабыт итиннэ бара кэлэ. Онно онно ол арай мин тренербин ыҥырбыт уонна дьэ биир киһи Иван Николаевич үөрүн аайы кэллэ гостиницаҕа сытабыт ону дьэ айаал диир ким Дидикаев ыҥырда диир кэпсэттибит диир. Ыҥырда онно туох диир диир. Мин эһигини бу Артур бүттэ дьарыктанан диэн. Онно мин эһигини бу кэтээн көрөбүн, уже икки сыл буолла. Уолун үчүгэй баҕалаах диэн. Только билиигит суоҕа көстөр диир. Мин бу киһи быһыытынан көмөлөһүөхпүн баҕарабын. Миэхэ хаччы да туох да ол призвание, ол ханна эрэ миин суруйун диэбэппин. Мин просто киһили, миэхэ уже барыта баар диир. Миэхэ бу туох баар ситиһии онно мин онно наадыйбат киһим. Олох төрүт простой киһи. Миэхэ бу внимание тохно мин просто киһилии көрөбүн онно бу билиибинэн эйигини кытта үлэлиэхпин баҕарабын, көмөлөһүөхпүн баҕарабын. Ис дууһатыттан таһаарар. Бүттэ онно оннук дьэ төһө кыалларынан биһи манна хаалыахпытын наада. Дьэ манна ыйы-ыйынан сытыаххын наада диэн буолла. Мин онно үөрүүнү эрэ кытта ылла. Эти 2012 сылтан дьэ онно үлэлээн бардыбыт. Оо, ону кытта ол кэмҥэ буоллаҕына, били ыарахан ыйааһыны итэҕэйбэт киһи элбэх буолан, хаччы булар сүрдээх ыарахан этэ. Спонсорство. Аха. О, потому что Иван Николаевич конкретно этээччилэр оннооҕор. Тугу эн бу лааһарыбынан ол тугу ситиһэр гынаатта диэн. Аһаҕастык этэллэр Аха, конкретно аһаҕастык ону хаччы ол эн лучше бу биэһин биэскэ ини дииким эмит диэн. Ону хаһан ол сахалар ол ыарахан ыйааһын, тем более лааһарап ол көрүү диэн курдук. Мин уһун хатыҥыр сүүс эргиллээх. Ону ол ньоҕойдоһо сырыттахпытына ровно 2008 сыллаахха Олимпиаданы көрө олорон Семен Максимович Березин оччолорго стерх компания страховой бэйэтэ здоровый улахан киһи арай көрө олорорун тоҕо бу ыарахан ыйааһыҥҥа бу бухатыырдар быыстарыгар саха суоҕуй диэн Токкуйга түспүт уонна ыйыталаспыт тустуук тустууну билэр, туста сылдьыбыт дьоннортон тоҕо сахаларга ыарахан ыйааһыҥҥа тустуук суоҕуй бу аан дойду таһымыгар диэн күүстээхтэр быыстарыгар именно лидердэр быыстарыгар инник Уонна ол вопроһунан биэринэ били ылан төбөтү кирикимиэр ровно биһигини кытта хаддар маннык тиийэн көссөө эбит ровно хадда эрэ биир момеҥҥа ол кини ыйытыыта тренердарынан онон-манан Иван Николаев кулгаан таарыйан ылар уонна Иван Николаевич сразу кинини көссөн кэпсэтэн ол киһи илии тутан сүрдээх улахан көмөнү хас да сыл тухары билиэт буллун олорооһун. Ааһын хаччытын барытын били төһө кыайарынан өрө полностью под свое попечительство ылан конкретно руководство кэлэн ону официально бу мин кинини көрөбүн, истэбин, бу мин кинини өйүөҕүм диэн. Бүттэ онно оннук дьэ хас да сылы оннук ити кини көмөлөспөтөө ыллар, онно биһи хантан хаччыланыахпытый, биһи оччолорго ыла маннык хомуйабыт. Бары ханнык тэрилтэҕэ или мин билэр, мин дьонум билэр, били аҕам билэр дьонноро, Иван Николаевич билэр дьонноруттан баран тэрилтэттэн үс тыһыынчалаан, хантан эрэ түөрт аҥаар тыһыынчалаан, хантан эрэ 10 тыһыынчалаан, хантан эрэ 5000 под распискулаан, оннук маннык оннук бэйэбит хаччыбытын, кини бэйэтин хаччытын биэрэр. Оннук ылан мунньан-мунньан бараммыт ол баран кэлэбитин булла. Олорор сирин самый олох били экономнай уонна өссө скидкалаһан там үс мөһөөхтөөх койка место эҥин диэки курдук сатаан хайыгын. Ол онно Семен Максимович дьэ улаханнык көмөлөспүтэ. Уонна ол Дедикаев дьэ онно ол дьарыктаан барарыгар мин кырата сыл аҥаара сылдьааччым онно. Өссө Мусульбес, Давид Мусульбес диэн олимпийскай чемпион, аан дойду чемпиона, тренерэ эмиэ Дедикаев Казбек, только Исаевич диэн баар этэ. Ол киһи эмиэ миин ылан дьарыктаан бу иккиэн улуу киһи хадда эрэ гынан тоҕо эрэ миэхэ чугаһааннар били аһылланнар ис сүрэхтэриттэн эми күүскэ Ону Дедикаев була Иван Николаевичка туох диэн эппит. Уолун үчүгэй диэн, көрөбүн диэн, баҕалаах диэн характердаах. Ону туох диэбит үһү. Ты не смотри, что он такой вежливый, спокойный. У него этот, он дерзкий. Оннук диэбит үһү. Аны тугу булан дьэ көрбүт диэн. Ону просто буллааны туох булла. Иитиибэр ити түһэр булла. Аҕам холоро хаһан баара эр киһи эр киһи курдук буолуохтааххын. Кимтэн даҕаны толлуохтааххын. Любой киһи аата киһи диэн. Күүстээх киһи үрдүнэн күүстээх бар. Ол хайаан даҕаны хотторуохтааххын, хайыахтааххын буолбатах. Ону хаһан баара киһи кыайыан хайыан сөп диэн. Ол ол иһин били дьарык кэмигэр схватка этэ арааһынай буолар буолар үскүр. Ыгыллыы, ханнар этэ, накаллаһыы, ханнары соруйан провоцируйдуллар, сайтыллар, хайыллар. Онно ол эппиэттэһэ буолар тэбис-тэҥҥэ. Ону потому что онно намтарыйан биэрдин даҕаны үрдүгүнэн бараллар буолар. Тем более Кавказ сиригэр. Ол иһин хадда оннук ол бэринэ сылдьыахтаахпыный диэн уже эрдэттэн установкаланан бараммын любой балаһыанньа главное били мээнэ-мээнэ санарыма уонна мээнэ-мээнэ били солута суох тугу эрэ сыыһаны оҥорума диэн эрэ бүттэҕэ дии. Уонна аата саҥарар буоллаххына тылгын-өскүн толкуйдаан уонна ол тылга хаһан баҕарар эппиэттиир кыахтаах буолуохтааххын диэн уже бэйэм бэйэбэр маннык настройкаланан баран оннук дьарыгы саҥалыыбыт. Уонна ити биһиэхэ сүрдээх улахан көмөнү оҥорбута ити Дикаев Казбек Магометович билиҥҥээҥҥэ диэри отто бу дьарыкты сылдьар. Бу холоро билин эмиэ бу сайын дьарыктаммытым киниэхэ. Уонна ити кини баай опытын биэрэн, спарринг партнердар онно то били дьарыктана сылдьар уолаттар эмиэ барыларын кытта үчүгэйдик алтыһаммын, бары бэйэбитин ытыктаан, аһылламмыт, доҕордоһон били баар опыттарын, билиилэрин, көрүүлэрин ким эрэ маны этэр, ким эрэ маны этэр, онно оннук били Бэйэ-бэйэҕитин толорсон биэрэ Даже несмотря оннук, даже несмотря что мин ити практически 22 сааспар саҥардыы индивидуальнай дьарыгы саҥалыыбын, олох хойут буолла. Ол иннин массаҕа эрэ сылдьабын буолла. Ону туох да оннук били короннай туора база эн суох. Уопсай массаҕа физкультурнай курдук сырыттаҕым дии. Ону просто били выносливость эрчиллибит, били бэйэм бэйэбин ити буолум. Уонна дьэ онно саҥалаан даже ити оччо хойут саҥалаабытын да иһин һэн тугу эрэ онон-манан успейдаан эбилиннибит диэбит курдук. Да, биһиги Айрон компания коллективный заказтарга заявкалары хомуйабыт. Ол курдук эһиги коллективнай заказка заказкыт төһөнөн түргэнник кэлэрин баҕарар буоллаххытына, бастатан туран ахсааҥҥыт наада, төһө киһи оҥортороро, дизайҥҥыт наада, размердаргытын барытын булбут буолуоххутун наада уонна сроккутун төһөнөн эрдэттэн этэҕит, оччоҕуна эһиэхэ таҥаскыт түргэнник бэлэм буолан кэлэр. Уонна коллективнай заказтарга ахсааныттан тутулуктаах чэпчэтиилэр бааллар, оннуттан бу аллараа хаалларбыт нүөмэрбитинэн сиһилии билсэҥҥит хамаандаҕытыгар биһиги компаниябыт таҥаһын хакаастыыргытыгар ыҥырабыт. Дьэ, ити буллаҕына 2008 Пекиннааҕы Олимпиада бүттэ. Манна дойдубутугар Дмитрий Петрович Коркин бирииһэ түмүктэнэр. Ол кэнниттэн Кыргызстаҥҥа көспүтүн дии. Ол Кыргызстаҥҥа көһүү, легионерство кэпсэтиитэ, ол санаа хайа кэмҥэ кэлбитэй диэххэ. Онно буллааны ити мин ол ыарахан ыйааһыҥҥа көһөбүн. Иван Николаевичтыын бастаан 96 тустан көрүөххэ диэн этэ, тоҕо ыйааһыным 100-101 Түһэринэн киирэҕин Ону мин ып-ырыган буоламмын уһуммун уонна били ып-ырыгаммын. Ону түһэрдэхпинэ ол даже ол 4 кило, 5 кило түһэрдэхпинэ төрүт туох баар бүтэһик күүһүм барыта бараалар. Ол миин манна ол Тэбээн биспит курдук Тэбээн биспит курдук олох тусталлар этэ миин кытта. Тугум да оҕо. Онно этэбин мин Иван Николаевич вот көһүөххэ диибин. Үөһэ. Ону тыйааһынын кып-кыра дии. Онно бу 96-лар физикаларынан кыайтылар буолуох. Онно вообще тэпсиэхтэри хайыахтарын. Хо бу чувствуйдуун таккыга диибин. Ыйааһыным чувствуйдуун таккы барыа. Бу мин түһэрэммин наоборот мантыкайбын бу Тохтото тохтото сылдьабын диэн ыһа сылдьабын организммын истощениелыы сылдьабын. Ону ыарахан ыйааһыҥҥа көрсөхпүтүнэ результаттаныахпыт мин чувствуйдуун хадда эрэ маннык ис иһигэр туора баар этэ олох. Оо диэхпит баҕам баҕа санаам баар буолуо. Онтон онука маннык искэр умайа Аа умайа этэ бу тугу эрэ оҥоробун диэн дьэ явно оҥоробун диэн. Турнирдарга барабыт. Турнирдарынан онно ол это Нефтеюганскайга буолар турнир баар ыарахан ыйааһыҥҥа. Семенов диэн да? Ол ону иккис буолабын. Онно сборная России игин баар уолаттар кыйталааһыбын. Биир дагестанец уол, онтон буоллааны биир була чеченец уол. Ол дьэ оннук үчүгэйдик тустан онно иккис буолабын. Онтон Монголия таххыбыт, Монголия Open онно эмиэ иккис буолабын. Эмиэ үчүгэйдэри кыйталыыбын. Уонна Бишкеккэ тиийэбит. Онно улаан эмиэ ити Коркин диэбит курдук турнир баар. Дьэ билиҥҥээҥи да ыытыллар Аһаа, турнирдара. Кашамкул турнира диэн. Оо, онно эмиэ бастыыбын. Онно олох төрүт били аһыллан барылары үнтү быһан тардыалаан хайаан били физикам тиийбэт буолан контакка киирбэккэ эрэ ыраахтан дьэ тардылаан Чисто тардылаан хамнатан. үнтү хамнатан быһан хайаан кыйталаастым уонна онно туох диэтилэр арай победители турнира кэлиилэр финалисты и победители бесплатно сборга хаалыктын эптин Атын дойдулартан кэлбиттэр. Аха. Миэстэлэспит буоллаххытына дии. Баҕалаахтар. Ну, то баҕалаах иһин биир аҕыйах буолуо. Биир үксүтэ төннөллөр буолуо. Онно Иван Николаевич оннук эттим, онон дьэ бэт эбит хата биһиэхэ хаччыта оҕо дьоҥҥо наада диэн хаал диэн. Онно оннук в итоге үс неделя хааллым эбии. Ол дьарык кэмигэр, сбор кэмигэр главный тренер арай этэр бу эн сахалар биһи бу тюрк биир омуктарбыт оннук маннык дьэ хадда эрэ аймаҕыргаан хайаан барда уонна ол кэпсэтии быһыгар Кыргызстантан тустубаккын да диэтэ. Эмискэ сылдьан эттэ. Биир кэмҥэ. Ну, хайыахха билбэтим, тренербэр этиэм мин диэтэҕим. Тренербэр эттим, уонна тренерим Иван Николаевич сразу давай хайыахха диэн буолла. Үлэлиэххэ диэн буолла. Уонна дьэ онно туох да бутайдаах кэпсэтии, ипсэтии бөҕөтүн дьэ Иван Николаевич настройкаланан дьэ туох баар уотун күөһүн оргутан дьэ настройкаланан кутун-сүрүн көтөҕөн дьэ федерациялары кытта, спорт комитеттары кытта кэпсэтии, ипсэтии, аны Россияттан таххыы, көһүү итини барытын да абытайдаах кэпсэтии буолла, үлэ бөҕөтө, туох туола ньиэрбэ бөҕөтө, энергия бөҕө баранна. Онно биһи ол көһөн бараммыт бастакы же турнирбыт ити Медведька миэстэлэһэбит. Иккис буолан онно Гран-при Испании баран Испания бар турнир Гран-при онно бастыыбын. Сразу те. Аны кини буллаан Иван Николаевич ровно. Оччолорго Союз кэмигэр физкультурнай бүтэрбит эбит Бишкекка. Онон билэр Ону хаттары барыта аны бастакы президент историяҕа, историяларга автономия саланыттан Максим Кириллович Аммосов. Эмиэ саха. Эмиэ саха. Даже памятнига бар центрга. Ону хаддер эти барыта били Сибээстээх курдук курдук, маннык бэйэтэ маннык тардан аҕалбыт курдук. Онон то бу улуу убайбыт онно үлэлии сылдьыбыт автономияларын, конституцияларын кини баттаабыт бастакы президент кэмигэр. Оччолорго били туох председатель. Ону ити Киргизияҕа ол көһүү Ити курдук били Эмискэ баайа. барыта бэйэтэ табылла. Та эмискэ баа буотах баһын биир кэпсэтии баа буолла гынан баран соһуччу соҕус буолла дии. Соһуччу соҕус. Онну оттон ити ити кэмнэргэ маннык көстөххүнэ карантин иин диэн баара. Дьэ ол оннук баара да. Баара. Ол аата эн хас сылтан хаска дылы тохтуу Мен буллаана ровно Россияҕа эн кыттыбаппын ол иннинэ икки сыл курдук. Ол иһин уонна международный турнирдарга били Россия аатын көмүскээбитэ. Россия маннык где-то сыл курдук эбии сылдьыбытым уонна уже көһөн бараммын уже сразу тустан барбыт. Аны булла мин били Россия сборныгар хайаабатах буоламмын то иһин наһаа оннук карантин оччолугар улахан наата уот уонна били чемпионат России главное тустуотаан Оччолорго чемпионат России тустуук буоллаххына били маннык хайыктааххын буолан уже хаста икки чемпионат уже куттардаам били сразу тустан барбытым. Уонна ол 2008-ка саҥалыыбыт где-то биир сыл балтараа сыл курдук эккиритэһэбит. Уонна 2010 сыллаахха уже паспоры ылан эй бастаан Азияҕа тустабын, Азияҕа үһүс буолабын уонна аан дойдуга баран тустабын. Москваҕа. Ити холура онтон саҥаланар. Дьэ, ити көстүн, онно көспүккэр сүмэрдэмэ команда иһигэр төһө күүстээх конкуренция этэ ыарахан ыйааһыҥҥа? Ну, то эн кэлии буолаҥҥын эн утары ыалдьааччы элбэх буолла. Оройдуу айхаллыы көрсүбэттэр Ох буолла. Ол иһин эн онно наар на голову выше буолуохха наада. Ону улаана чемпионаты кэлэн тустарбар где-то 16-17 киһи этэ. Онтон бөдөҥ уолаттар бааллар. Уһуннар даҕаны, халыҥнар эттэрэ Кыракый киппэ да уолаттар бааллар Киппэ соҕус уолаттар. Она основной бастакы номер былаан дагестанец баар Легионер. То легионер буолах кини онно олорбута ырааппыт. Чэ көспүт ту, хайаабыт ту, ону чэ оннук бара кэлээддэр эбит эмиэ. Ону ол Физически мощный, били кытаанах паай, били греко-римскэй курдук тустуулаах киһи оннук били туохтаах паай. Уонна чэ иккиэн уол үчүгэй уолаттар бааллара. Уонна олору да кыайталыыбын үнтү дьэ быһан хайаан түһэн биэримиэххин наада буолла. Уонна ол Дагестане кытта Бытайдаах наар хааннаах киирсии. Аны судьялар утары үлэлииллэр. Холобура, ол киһи маннык икки сараммытта буола били төбөтүнэн биэртэлиирин булла. Туста артаххына манна куолагын дэрбе тоҕо анньаатаан. Кирдээхтик киирсээтэ. Да буолла. Бу сырайга маннык сайталыыр, типа шуунгалыыр, онно маннык били сырайга кулгаахка биэр. Онно эн кыратык хайаары кыннаххына кыратык билиниэринэдээн эн яҕата да хаан буолар. Биэрэҕин уонна баал предупреждение туттараллар. Олох наглайтык кылайаллар. Миэхэ предупреждение киниэхэ баал биэрээллэр. Ону үстэ хомуйдун даҕаны урутаайаллар холор. Бүттэ ону хайдах гыныаххыный? Тустуоххун наада. Уонна дьэ олох дьэ ол ньиэрбээн барытын хомуна-хомуна туттуна-туттуна дьэ олох барытыттан били арахсан ол тустуна дьэ онно ньиэрбэнэтин дьэ сэрэн билин олох сыраанан сиринэн соһуллар булур диримини сылатыам не ол үнтү ол дьэ ол тардылы тардылы атахка киирээн кини олох били көссүбэк ол хайаабакка эрэ сырайтан аны хайыр маннык көмүскэ айахка үнтү тардаан харахка тарбаан аны кини ол кыратык маннык ыырылаах арыкына конкретно олох били хайыр була ол вообще харах иһигэр олох ди харахтын барны кини эйин аһыммат да хайаабатта киниэхэ ол аһынар хайыр буутах кут кырдык куттаары буолбата конкретно эйин кэлиэдьи кынаары тоһутаары хайаары кун. Үнтү олох харах хараҕым арай дьэ биир оннук хас да сыл туһуннубут, хаста да кыайдым уонна бүтэһик саамай оннукка бытайдаах киирсибитигэр вообще сарайым олох сарбаччы барыар диэри. Онно арай биир момеҥҥа уже Иван Николаевич кэлэн то сүүрэн киирдэ тохтотто схватканы бу көрүн диир уонна аҕалан судьяларга миин аҕалар манныктык. Бу көрүн бу сарайым Ама манна арылла алла да. Вообще маннык барыта үнтү сарайым манан сараапайданан уоһум хайдан манан үнтү манан барыта бу сараапайданан били куолайбын ыла маннык хам тута сатыыр иниир. Араастаан манна сараапай, манна үнтү олохтуур били тугунан эрэ маннык сайтылаабыттарын көрдүк. Манан ханан эрэ почти рассечение, манан синяк, манан хабыллыбыт, манан испит. Хаан сүүрэ сылдьар, хайыы сылдьар. Бу көрүн диир, бу маннык бу аата тугуй диир, бу маннык хайдах туһуннарыахха сөбүй диир. Уонна аж бэйэлэрэ маннык чугастыы көрөн бараннар, бэйэлэрэ соһуйан саатан ылаллар судьялар. Онон ыраах киһини ыҥырла уонна итирдик гыныма диэн хаттары тохтоттулар. Уонна аж бэйэлэрэ те маннык хаттары хайыы түстүлэр. Иван Николаевич били олох аһынан хайаабыта буолуо. Потому что вообще аһарын наглайдаан барбыта ол киһи. Оннук вообще страшно саҥаламмыта. Он оннук хайдаараммын дьэ ылан ол бүтэһик тустарбытыгар үнтү олох быһан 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 10 11-1 кыайбытым. Онно бүттэ ол кэннэ уже тостубута онтон чэ күрэхтэһии кэнниттэн онно манна кинини кытта араана те местечкалар буолааччылар. Онно те биир кэмҥэ кини бэйэтэ уже хайаабыта. Кэлэн илиитин биэрбитэ уонна онон тостаалбыт. Сыһа Уже сыыһатын билиммитэ уонна онтон уже тустуу-тустуу курдук буолааччы. Киһилии. Киһилии. Дьэ онтон ити холобура көстөн, онтон бастакы улахан аан дойду таһымнаах күрэҕин туох буолла дьэ Азия чемпионата. Ол онно дьэ тустаргар хайдах этэй? Билигин хайдах аныгын иһин бииртэн хаһан баҕарар бастакы киирсии өйгө-санааҕа дириҥник хааларбыт да онно дьэ ахтыахха эрэ. Оннук бастакы Азия, бастакы медаль то улахан күрэхтэһии буолла, континент чемпионата. Ону ити Бастакы курукка, иккис курукка полуфиналга кими кытта киирэбин? За выход Полуфинал. в полуфинал. Одна четвертая были. Бастакы курукка он, иккис курукка ыллааны призер мира Азия хас да төгүллээх призера китаец Кинг-Конг диэн хос ааттаах кытайдар бэйэлэрэ биэрбиттэр. Икки 2.02, 2.03 130 хастан эрэ 130 там иккиттэн дүүстэн да түһэрэр. Туох Сүүс сүүрбэҕэ түһэрэр боччолорго дии. 132-ттэн да 130-тан да түһэрэр. Олох Рамалаах, Дорога, аны улахан төбөлөөх ол Кинг-Конг диэн ааттыыллар быһалаах. Ол киһини кытта тустаары киирэбин, уонна ол киһи ыллааны кимниин тустаһар диэбит эбит. Марит Муталимов диэн Олимпиада призера, аан дойду призера Казахстантан тустар дагестанец. Тустаһар диэбиттэр эбит, ону тренерим баран ыйытар, хайдах тустаҕыный диye. Хайдах тустубуккунуй, тугу гынарый. Ити киһи выносливоһа сүрдээх улахан уонна физически били на прессингныр Быһаатыыр. быһаатыыр ыарахан буолуо дии. Ону хотторо сылдьыбыт эбит киниэхэ. Ол дагестанец ол кытайга. Ону чек хорошо кэллибит уонна оччолорго ла периодынан тустуу. Били иккили мүнүүтэ до двух побед. Били биир бу периодка уонна бу периодка один-один по периодам буоллаххына үһүс решающий бериллэр. Или икки уһулбурчу кыйдын даҕаны быһа кыайан. Клинч иин бу диэт оччолорго. Аха, оччолорго өссө атах иин ылаҕын клинч. Ону ыллаҕына ол киһини кытта кытайы кытта киирдибит уонна бастакы же стойка көрдүм хадда эрэ атаҕын маннык уурар уурдаарай инниги баайытык хадда эрэ били уже киэҥ баайытык иннигэр олох уурда онно били Сразу били свистогу кытта киирээри маннык ыган киирэн бараары уже бэлэм баайытык. Ону ол уверенный баайытык маннык туруора ааспыта. Ону көрдүм уонна токкудум бу түргэннээһиҥҥэ ровно барыах курдук диэн. Көрдөрбүтэ буолан баран атаҕа бараалык гынан. Онорон свистогу кытта көрдөрбүтэ, илиибин ууммута буолан иһэн кини эмиэ уунаатын кытта түргэннээн түннэри көтөөстүм. Баалаа эстим уонна дьэ онно дьэ ньоҕойдоһуорда. Биир балмын тутаар. Вообще страшный рубка барда. Оннук курдук те короче өссө ылаттаабытым. Где-то икки бииргэ кыйдым, иккис периодка киһим кыйда, үһүс периодка уже один-один мин кыйдым. Абытайдаах ньоҕойдоһуу, ыһыллыы-тоҕуллуу туох да быстааһын. Уонна дьэ ону кыайан бараммыт полуфиналга уже успейдаан восстановить гымматым хайаабытым даҕаны бастакы улахан старт буолла. Монголга хоттордум, онтон дьэ за третье уже киэһэ диэри восстановить гынна, уонна киэһэ Азербайджан эй узбеги кыайбытым. Ону үһүс буоллуут, онно мин өйдөөбөккө олоробун. Иван Николаевич үөрүү бөҕө муннукка олорон ыстаҥалаан бөҕө. Мин була пока өйдөөбөккө олоробун бу. Үнтү хылайыы да барбыта. Үнтү быстан хайаан. Уонна дьэ официально дьэ биһи ыарахан ыйааһыҥҥа мировой элитаҕа киирдибит диэн үөрэр буолла. Оннук ба. Үлэ түмүгэ, үлэ ситиһиитэ буолла. Онтон дьэ онтон ыла саҥаланна уонна дьэ иһин хайдах эрэ кырдьык киһи санаата абытай да ыраах ирдиэн аҕалыан тириэрдиэн сөп эбит диэн. Аҥаардас санааҕыттан эрэ саҥалаа. Уонна ол санааҕын били хатылыыртахпына. Онтон манна бу дойдуга буолар Москваҕа буолар аан дойдуга Онно хайдах формаҕа кэлбиккиний? Онтон билигин 13 сыл анараа өттүгэр тиийдэхпинэ хайдах этэй? Онто формам дьиҥэр ол кэмҥэ үчүгэй этэ. Ол ыйааһыммар, ол состояниебар били выносливость баар, туох физически иһин кыратык чувствуйдаан эрэ онно ити саҥа бу халбарыйыы курдук ити охторооһуммун айаммын ол приеммун уже хас да турнирга биэрэбиккэлээммин ханна эрэ иһин бэйэм коронкалаахпын диэн ханна эрэ санаабар да үчүгэй. Уонна дьиҥэр ол баар бэйэм формабар турукпар төһө кыалларынан үчүгэй формалаах кэлбитим дьиҥэр. Особенно туох бу психология өттүгэр Маннык холоднокурой уже Азияҕа миэстэлэстим, хас да турнирга миэстэлэстим, уже маннык тустуохпун сөпүбүт диэн. Уонна ол бастакы курукка призер мира грек былырыыҥҥы чемпионат призера эбит. Ону то улаханнык мин результаттарга хаһан наадыйааччым хуо киһи аата киһи буолла. Хаһан эрэ кини кыайыан сөп, хаһан эрэ хотторуон сөп. Онно баарбынан туһуннум, онно дьэ туста сылдьаараммын турар онно бэйэм момеммын көрөн бараммын пух биэһин алта секүндэ, биэһин аҕыс секүндэ тутан маһыттым. Онно биэрбэтэхтэрэ дьиэлэр. Судья биэсти биэрэ сатаабыта. Көбүөргэ баар арбитр. Главный биэрбэт этэ. Киһим булла вообще сытар. Маннык гынан сытар оннук. Фляжка Өссө атаҕа атаҕа маннык өссө. Маннык гынан сытар вообще ньоҕойдоһор. Мин булла олох туох баар күүспүн барытын биэрэн олох тыынар тыыммат ыккардыар тутан баһатаҕым буолла. Мир диэн бастакы мирим, бастакы вот аан дойду, бастакы маннык күүстээх уонна бу шанс диэн. Оны страшно олох күүскэ олох туох баарбын барытын күрдьэн олох тута сытабын. Билин кыратык ыттым да эргийэ аалла даҕаны аны. Ону көтөхтө, судья көтөхтө, һуу диэн истэхпинэ ылаа төттөрү илиитин эмиэ көтөҕөр биэстэ оннук хайыыр. Ну, чаастар хамнаабакка эрэ түөрт көбүөртэн онно сыталлар. Конечно, олимпийскайга буола турар. Это туохха Москва. Ол Олимпийскайга олорор трибуналартан уже бутылка ким эрэ быраҕар, иһирэллэр, ыһытыыллар, хаһытыыллар, оннук маннык тушение, даже омуктар иннэр. Даже көрбөт да киһи уже өйдөөн көрөр. Биир мүнүүтү быһаттахпыт дии. Оннук уһун биир мүнүүтэ диэн. Тэ онно оннук дии ол периоды кыйдым, онно онтон үнтү хаддэр, санаам да хаддэр дэлби хамнаалла, хаддах манныгы диэн хом санаа кэлэ аалла. Аны үнтү быстааллан биир мүнүүтүнү быһа олох туох баар күүскүнэн били ыгыллан маһытар диэн киһи салайар буолла. Тем более адреналин, психология оннук. Уонна иккис периодка те бааланан хоттордум. Үһүс периодка решающийга эмиэ бааланан хоттордум. Онно ахсааны кыра оҕус этэ. Биир биир инде курдук. Онто ол киһибитин призер буолаалла. Аан дойдуга. Үһүс буолбута дии. Үһүс буолбута. Холобура ол эргиири ааһан испитим буолла холобура эн бастакы даҕаны аан Онтон дойдугар Кытайы кытта тустубута, Кытайы мин уже кыайа киһим. Азияҕа. О, турнирга А, турнирга. Онтон буллааны кини Таймазовтыын тустар, Таймазовка хотторор, оны за третье тустар. Ону за третье буллааны Али Исаев диэн Азербайджантан тустар. Туох Дагестанец, Европа чемпиона. Ну, кэ киһи ол хайда баар то баар буолун сөп. Тем более оччолорго ити саҥа хамныгын ким да билбэт. Олин аны хатыҥыр оһон олин били тоһотом диэн тяжтар мин кытта уверенный киирэллэр була. Билин куттаналлар була. Билин арый халыҥ мен болбут буоламмын те мээни тутуһуктарын куттаналлар. Оччолорго улан тоһотом диэн ханаллар була. Ыллар да маннык нагло киирэллэр. Ол меха олар надо Тушкыннарым капкан ба. Олин дьиҥэр то Тыл улаата оннук буолуохтаах этэ буолуо. Эмиэ өссө төгүл үөһэттэн улаата наһаа маннык ыллын даҕаны Азияҕа миэстэлэһэр, аан дойдуга миэстэлэһэн киирэн бараар кынаанда диэбиттэрэ буолуо. Буолуон сөп. Баҕар өйүм-санаам оччолорго ситэ маннык турбатах, кытааппатах кэмэ буолуо. Онно арай онно аан дойду медалин ылаас, баҕар төбөм көтө аалыа этэ буолуо. Буолуон сөп этэ. Ол маннык сороҕор били киһиэхэ оннук туох муннуга оннук оххооһун наада. Олох оннук били время от времени биэттэлиир. Онно ол аата үөһээттэн маннык көрө олороорун туккуйдаатахтара дии. Төһө дьиннээхтии тустууну таптыыгыный? Төһө бэйэҕин сатаан булунуоххун, хомунуоххун сөбүй диэн диэбит курдук бу кыһыылаах хотторуу бу баар буоллун. Ол хотторуу кэнниттэн холобура туох ханаалар киирбиттэрэй, ол буола турар күнүгэр, ол кэнниттэн арыый хас эрэ кэм ааспытын кэннэ бэйэҕэр анализтаныын хайдах ааспытай? Ол бастакы Бастаан туран киһи кэлэйбитэ улаханнык. Бу туох диэн булааччы дии. Балыйбатыннар гынан, кыайар гынан, явно ылан тушилаан кэһиэххин наада инник оччоҕуна туох да мөккүөрэ ол. Ону тушилаатын дии курдук. Аан дойду бу мировой класстаах судьялар иннэр көрөн олордохторуна балыйдылар. Ону Иван Николаевичны раздевалка атаххан бараммыт пух олордум Иван Николаевич аттыбар эмиэ төрүт хаһан да оннугу көстүбэтэх буолуо олоҕун тухары. Соһуйан баран олорор. Уолуйа ааллыбыт иккиэн онно этэбин Николаевич диэн бу явно кыайыаххын наада диэн этэ этии баар диэ. Бу мантан явно хайдах өссө кыайыахтаахпын диибин. Оннук бу мантан да хайдах да буолбат диэтэҕин. Тустуу кэмигэр ханнык кэмигэр бааллары оннук маннык били балыйыахтарын сөп, биэримиэхтэрин сөп, хайыахтарын сөп. То туше диэн туше буолла. Маннык сытар. Ол илин Николаевич эмиэ хадда эрэ оли буккуллан хаалла, хайаан хаалла. Онно олоробут оннук иккиэн. Онто ылан баран Николаевич дьэ хасыҥҥы күн Николай бэйэ-бэйэбитин чэ маннык көмөлөһөн сырыттыбыт. Ханнык эрэ кэмҥэ биирбит санаата түстэ, биирбит көтөҕөр, ханна эрэ биирбит хадда эрэ маннык мэхчэрин ылла, биирбит хайыыр. Николаевичтан үөрэммитим диэн хайдах да ыарахан күн аастын, хайдах даҕаны улахан ситиһиини ситис, бу күн бүттэ, бу саҥа күн, саҥа үлэ. Сарсын саҥа күн, сарсын саҥа Бу саҥа күн саҥаланна, бүттэ, бу барыта ааста. Куһаҕан да буоллун, үчүгэй да буоллун, куһаҕан буолбут тем более умун. Бүттэ, просто эн вывод оҥостуоххун наада. Ону бүттэ ассыныгар бу төһө да хомойбутун, төһө да хайаабытын иһин кини ассыныгар олох төрүт хомуллан, ыраастанан, бэйэтин били күүстээх били төбөтүөр медитация курдук оҥорон били түк элэккэй баайдык үчүгэй чэй айаҕын ничего диир. Өссө даҕаны оҥоруохпут, өссө да тустуохпут, тугу ол биир күрэхтэһиинэн тугу билин маны оччоҕуна саныы-саныы олоробут да ол тостон Ничего, вывод оҥостуохпут, хайыахпыт баран иһиэххэ диэн. Дальше. Бүгүн саҥа күн, бэһээ буолбут бэһээ бүппүтэ диэн. Хаалла диэн. Аа, ол ону били хас да сыл тухары кини хаттык маннык кини бастаан били өйдөөбөккүн, ситэ ылыммаккын, онтон кырдьыктаан бу киһи күстээх санаалаах уонна мындыр санаалаах киһи итинник кэлэр эбит. Итини киниттэн үөрэнэммин итирдик онтон оказывается иннитигэр өссө да элбэх балыйалар бааллар. Ата ити Бааллар эбит. Ровно итини итаарыларбын. Ити Казахстаҥҥа кими Шабанбайы дии олох өртө таһыппытын онно эмиэ. Эмиэ мүнүүтэ аҥаар курдук. Онно да онно олох явно баар этэ дии. Оннук. Дьиэтигэр буола турар буолан онно дии. Онно буоллаҕына бу уже лицензионный турнир. Бу схватканы кыайбыккы финалга таххар ол аата лицензия ылар. Олимпиадаҕа Олимпиадаҕа. Бүттэ, мин олох төрүт бэлэмнэнэн, настройкаланан аҕай дьэ бу бу бастакы же лицензионнайга лицензиябын ылабын диэммин настройкалаах кэллим. Кыайталаатым бары инники схваткалары үс киһини, икки-үс киһини уонна дьэ бу полуфинал. Киирдибит, тустуу саҕаланна уонна биир момеҥҥа чувствуйдаан бараммын сиһин араара истим. Пух, ол сиһин ровно кэллэ диэн. Оччолорго саҥа прием үөрэтэ сылдьан сис араарааһына. Отключайдаан били кэдиритээһин онно маннык сытырааһын. Просто били кэмигэр туһаннаххына хамнаныытын. Пах-пах ровно түбэһэ аалла захватым уонна киһим кэдириччи туппутунан оннук аадьа оннук сытыра истим көхсүтүгэр. Аны сиһин араарбыт буоламмын били оннук ыһытар буолла. Ол көхсүтүгэр ол сыстан лэппэччи ыһытар буолла. Бүттэ аны оны саныыбын аны көбөр ортотугар сытабыт практически. Оны саныыбын оо дьэ бастакы лицензия бу дьэ кэллэ неужели олох уже почти махтанан киирэн барбытым таҥараҕа. Ону Кытай чүөчэтэ көрөн турар ону Кытай судья көрөн турар оннук хараабыт чэйэн баран. Уонна судьялары көрөр, миигин көрөр Уонна илиитин көтөҕүөх буолчу көтөхпөт дьэ маннык хайыы туран кытта хаддаан туше туше дьон бөҕө хаһытыыр. Уже көрөм уонна времени көрөм время баар где-то мүнүүтэ аҥаара Уонна арай истэбин казахтар муннуктарыттан ползи хаатыллар ползи Ону киһим дьэ ол көхсүтүөр сатаарын төбөтүөр маннык тура-тура көхсүтүөр сатаста эрэ көбүөр кытытын диэки барда Улитка курдук барыы Пук улитка курдук. Ону мин ол төбөтө таккан истэҕинэ көтөҕө-көтөҕө төттөрү уурабын пух. Эмиэ такка көтөҕө-көтөҕө эмиэ уурабын пух. Ону бириэмэ оннук бүтэ хаалла. Вообще вот туох баар күүспүн эмиэ барытын биэрэн туран били тутан саттаам. Казахстаҥҥа казах туса естественно шанс биир куотаалы. Онтон оннук дьэ эргитэн бурутан накааттаатахпына ылан киниэхэ биэрэллэр. 2-1 диэн курдук. Потому что мин те действие оҥордум, только мин көхсүбэр эргийдим, ол иһин кини миин накрывайдаатын диэкут. Онно оннук хас эрэ счеппут 90-ҥа духайдах киһим кыайан таҕыста в итоге. Олох марбаччы олох эстэн, кэлэйэн санаа эмиэ де күүскэ оҕустар. Аны билин икки неделя мировой лицензионный. Онуоха да восстановись буолуоххун Восстановись гыныаххын наада, хомуллуоххун наада. Бу ылан бараҥҥын бу Ону да хайдах гыныаххын, ол аата тулуйуохтааххын, санааҕын бэйэҥ бэйэҕэр итэҕэлгин сүтэриэ суохтааххын, эрэлгин, эрэл санааҕын маннык эн тута сылдьыахтааххын, токкуйгун, баҕаҕын маннык уларытыа суохтааххын. Ол төһө да ыарахан олоххор кэл, эн баҕарар буоллаххына мантыкайгын били акаары курдук олох түбэр тутан баран сылдьыахтааххын. Ол оччоҕуна били Төһө да ыарахан, төһө да куһаҕан, төһө да араас били кэтэспэтэх өттүгүттэн кэлин мэһэйдээбитин иһин син биир вот главное бэйэм бэйэҕэр ол санааҕын уларытымыаххын уонна били бэйэм бэйэҕэр били эрэнэр күүстээх санааҕын били хамнатымыаххын наада. Оччоҕуна дьэ син биир хайда эрэ гынан тиийэн кэлэр. Дьэ, онтон ити буллаҕына кыһыылаах хотторуулар буоллулар. Оттон билигин бу 37 ааскар олороҥҥун холобура хотторуулары хайдах аһарыахха наада эбит диэн санаалааххыный? Холобура эн бэйэҕэр хайдах аһардаҕына. Сорох дьоннор олох ыарыылаахтык ылынан баран куруук ханыы-ханыы сылдьаллар, онукалара бэйэлэрин сиэн киирэн барар быһаах. Ол чааһыгар хайдах санаалааххыный? Киһи олоххо элэккэй буолуон наада диэн. Тоҕо диэтэххэ, холобур ыллахха бу оннооҕор буолуо дьон олоҕугар ыараханы көрсөр. Мин буллаҕына манна кэлэн ол холобура мин киһи хаһан баар туохха эрэ махтанар бу олоҕугар тыыннааҕын тухары туохха эрэ махтанар биир баар киһиэхэ син биир баар буолар. Ону мин саамай бастакыттан саҥалыыбын. Мин доруобайбын диэн. Уже үчүгэй диэн. Тоҕо мин ол хомойо, Тосто хайыы диэхтаахпын. Кимиэхэ эрэ холобура ыалдьа сытар билиин ол тугу эрэ маны сиири көҥүллэммэт, кимиэхэ эрэ илиитэ суох, кимиэхэ эрэ атаҕа суох. Мин буллаҕына барыта баар, барыта доруобай, өссө дьарыктаныахпын даже сөп. Онно ол ханна эрэ хотторбуппуттан алтан хомойо сылдьабын, ол дьоҥҥо холоотоххо диэн. Оннук санаатахха холобура төрүт бу вообще простой буолар. Оннуллаалар бу Но ол иһин олоххо киһи элэккэй буолуохтаах, олох бэйэтэ бэйэтинэн ыарахан. Наар тохтуу эрэ били үөскээн иһэр, кэлэн иһэр ханнык эрэ бииртэн биир проблема. Ол аайы бэринэ оҕустара хайыы сырыттаххына эн бу олоххун успейдаан и так кып-кылгас кэм булла. Маннык ааһаалар. Ону мантыкайгын ол өссө оннук хом санаа оҕустара сырыттаххына эн туох били наслаждение ылаары гынаан бу эн хайдах бу олоҕу таптаан хайдах астынан ситэ олорон ылаары гынаан ол иһин били төһө кыалларынан элэккэйдик төһө кыалларынан Дьэ бу ыарахан кэллэ миигин тоһутууга уотах миигин бу ыарахан күүһүрдүөҕэ уонна күүстээх буоларга кэллэ диэн ылына сатыыбын. Оннук ылыннаххына уонна оннооҕор буолуо дьоннор ыарахантан таххаллар, оннооҕор буолуо дьон ыараханы көрсөн бараннар сылдьаллар диэри санааларын эрэ күүстэриттэн салайтаран били ол иһин бу миэхэ холобура Анастасия Диодорова вообще легендарный киһи диэн саныыбын. Вообще бу санаа күүһэ, санаа күүһэ диэн хайдах буолуон сөбүй диэн киһи олоҕугар. Иннибитигэр бу бу сылдьар киһи бу тыыннаах. Кыракый хрупкай кыракый кыыс. Уонна хайдах курдук холобура санаатын күүһүнэн киһи тугу ситиһиэн сөбүн, хайдах олоруон сөбүн, хайдах күлэ-үөрэ сылдьарыттан көрдөххүнэ холобура. Ити курдук күүстээх санаа киһи хабаар буллааны дьоллоох булаан булла. Ол ыарахаттарга оҕустара ити курдук буолнай бу олоххо. Мин эмиэ боростуой киһибин, миэхэ эмиэ араас буолар. Мин ол спортсменнар диэн туспа ханна эрэ инкубаторга, туспа островка оҥоһуллан кэлэр дьон буотахпын. Эмиэ төрөппүттэрдээххин, ким эрэ ыалдьар, ким эрэ хайыыр, ким эрэ оҕолонор, оҕото ыалдьар, үлэлээх, кредиттаах, туох эрэ алдьанар, хайыыр, хаччы суох, туох үлэ, барыы-кэлии. Эмиэ бытовой туох баар боростуой дьоҥҥо проблемалар, ол же проблемалар биһиэхэ эмиэ бааллар. Просто биһиги эбиитин өссө ыарахан баайы көрүҥү спорту талан бараммыт өссө эбиитин онно өссө ньоҕойдоһо сылдьабыт диэбит курдук. Ол иһин бу киһи Тыыннааҕын тухары санаата күүстээх буолуохтаах, санаата наар элэккэ үчүгэй өттүн көрө сытыахтааххын уонна ыарахан кэлэр да буоллаҕына бу миигин күүһүрдэр эрэ диэн. Бу Аналаах миигин буолуохтаах. буолуохтааххын. Оччоҕуна хадда араарый элэккэ. Уонна эйиитээр эн бастакы уонна бүтэһик буотаххын ол ыарахан олохтоох киһи. Туора ыарахан кэллэ. Эйигиннээҕэр ыараханы көрсүбүт дьоннор буолмайдар. Оо, мин хаһан даҕаны оннук оо дьэ наһаа да куһаҕан хайдах именно миэхэ диэһдэр буоллаххына эн ону өссө ыҥырар курдуккун. Бэҕэ тардан ылаҕын Маннык үөһэттэн таҥара көрө бу уол грубо говоря 5 миллионнаах массыынам алдьанна дии диэн ким эрэ холоро ытамньыйа олорор. 5 миллионнаах эн вообще атахтааххар баһыыба диэхтээххин диир буолла. Онно мен маны проблема диигин мэ ехе өссө проблема диэн. Маны эн проблема диир буолха вот тебе еще больше проблем диир курдук. Үөһэттэн бу Көрөн правам биэрэллэр олорон буолла. Ол иһин били киһи төһө кылларынан бу олоххо Үөрэн-көтөн, элэккэйдик, мэниктээн, эрчимнээхтик сылдьыахтаах. Бэйэн оҥорор коронна приемнарын бааллар дьэ. Ол ону именно бу тустууга диэн тобулбутун да или лох бу прием миэхэ бассар диэн онукаан хайыннаран барбытын. Туста сырыттах, вот ол где-то ахсыс иин класс буолуо тохсус. Аҕам миэхэ этте хас биирдии профессионал Улахан тустуук коронный приемнаах буолар диэн, бэйэтэ диэн. Именно кини оҥорор уонна бары ону билэллэр, но билэллэрин үрдүнэн иһин биир түбэһэ тураллар диэн. Оннук курдук эн приемнаах буолуохтааххын, эн профессионал буолуоххун баҕарар буолуоххун. Онно дьэ мин токкуйбаа түстүм, хайдах ол аны прием бөҕөтө баар, аны саҥаны айаҕын что ли, хайдах айыахха сөбүй, и так полный прием баар диэн. Ону токкуйдугун, оннук маннык. Онно ити арай биирдэ обоюдная захватка Оччолорго Эдуард Тимофеевы кытта наар тустан таххабыт олох утуйан тура утуйан тура тура потому что иккиэн эрэ баарбыт уже бары ким эрэ бүппүт ким эрэ хайаата ким эрэ көстө иккиэн эрэ хаалбыт биир ханнык эрэ кэмҥэ иккиэбит эрэ тяжтар бүттэ саамай чугас 86 киилэ арай биир кэмҥэ хатта эрэ тутуһа эрэ те бойудныга Кырдыр гыннахпына бүдүрүтүөхпүн сөп диэн чувствуйдубун. Уонна дьэ токкуйдаа токкуйдаа хас да күнү баар бу маннык гыннахха арай маннык ыктахха манна таттахха онтон дьиҥэр опора суох буоллаҕына бүдүрүөр буоллаҕа киһи диэн. Уонна дьэ ону ол токкуйдаан таһаардым. Именно миэхэ бассар мин чувствуйдуур моменым буолан. Уонна дьэ Төбөбөр дьэ ону эргитэ-эргитэ табыллыар диэри маннык эрий-дэрий, эрий-дэрий, эрий, онтон дьэ хадда эрэ биир маннык моделин булан бараммын дьарыкка баран бэрбиэккэлээтим. Пох табыллаалла. Увар туше бараалла. Туста дьаана. Хана туу кыннын. Өйдөөбөккө да хаалла да. Бэйэм да өйдөөбөтүм. Тук-тук туу деппетим эмиэ туста диэт пук эмиэ бараалла. Уонна чувствуйдаатым, дьэ бу үчүгэй прием баар буолаахтыы. Иван Николаевичка көрдөрдүм. Иван Николаевич сэргээтэ, хорошо диэн на заметку ылыахпыт диэн. Онно бастакы бэрэбиэркэлээбит тоҕум диэн Ярыгинскай турнир. Бэһис буолбутум. Полуфиналга хотторбутум. Единственное, чуть расслабишканы ааспыт. Уже аһары маны эрэ көрдүүнү булаабытым. Азарты Азартка киирэ. Ону икки осетины кыйбытым, биир Украинаны кыйбытым. Вот үс түөттү киһини кыйтылаабытым үчүгэйдэри. Онто ол полуфиналга киирэн бараммын Хизриевка хотторобун, Анзор Хизриевка. Ол ол ону аһары кэтэһэ дьаараммын кэдэ сиспин араартара ааспытым. Туттушуга бараабытым олгос накрывайдынан. Онтон за третий тустарбар булаанам Мурадин Кушхавы кытта туссуппут, онно счеппут үс үскэ да үс түөккэ да олох маннык тустууппут. Ону уже онно киирэн биэрбэт этэ. Билэр ба? Билэр. Ону осетиннары кыйталааммын, осетиннар даже Казбек Магомедович к осетиннар айдаарбыттар этэ. Бу саханы бэйэн омуккун буолбакка атын омугу бэйэн омугун утары дьарыктааҥҥын Ол дьонноргун кыайталыһыйдар диэн. Осетиннары кыайталаата диэн ити эн дьарыктыыр уолун диэн. Уонна ылан спорт комитеттан хамнаһыттан устаа испиттэр. Онто халта биир сахаттан салтаан Осетия интрига үөскүтөр. Итиччэ легендарный киһи кытта. Айдаараннар чэ оннук гыммыттар. Уонна Фадзаевтаах Таймазов кэлэннэр айдаараннар төттөрү хамнаска туруораллар кинини. Онно онно ол Казбек Магомедович арай кэлбитим кэннэ туох диир Айаал диир. Вот сядь диир, олорон вот смотри диир. Здесь очень много неразвитых людей диир, завидников. Давай будем вот так делать. Ты тренируйся, когда надо будет, я вот буду подходить и тебе говорить. Онно оннук дьарык кэмигэр схваткалыын иһдэбин. Оны кини мээнэ туран хаампыта буолан иһэр мин турабын холор оннук сынньана 30 секунда схватка кэмигэр дьарыкка. Оны ааһан иһэрин вот это делай дии курдук оннук сүбэлээн ааһан иһэрин Сибигинээн ааһар Дьарык кэннэ эн чай испитэ аны наар термостаах бэйэтэ буһаран аҕалар термостаах онтукатын олох били тугу эрэ волшебный чай диэн ааттыыллар. Ону ону иһэр киһи результаттанар диэн. Мээнэ киһи аны испэт. Мээнэ киһини чугаһаппат. Избранныйдар. Оннук дии курдук чугас эрэ дьон. Ону ол ол чэйдээбитэ буолан дьарык кэннэ этэр маннык гынабыт, маннык гынабыт, маннык дьарыктанаан, манна анньанаан, манна дьарыктанаан, манна барытын маннык былааммытын оҥорон биэрэр бадьы. Дьэ, онно буллаҕына айаалта, эн буллаҕына аҕыйах кэмҥэ тустуугун тохтото сылдьаҥҥын Америкаҕа баран кэлбитин, оннуттан истэн аһарбыппынан ММА көрүҥэр да көһөн хаалыах түгэннэр эмиэ көстөн ылбыттара, ол туһунан дьэ көрөөччүлэргэ арыйан сиһилии кэпсиэххэ эрэ. Ити 2016-ҕа Олимпиада кэннэ дэлби травмаланан хайаан тустан бүтэбин. Айка кэбис бэйэҕит тустун. Меня хватит Травма бөҕө туох бөө сиһим олох элэйэн. Онтон ол биир сыл. Перерыв оҥоробун, вообще тустуу залы киирбэппин даҕаны. Ол онно 16 сыллаахха виза, виза арынабын Америка уонна английскай тылы үөрэтэбин. Манна 203-га курсы для взрослых диэҥҥэ с нуля. Онно чэ дает ол иннинэ маннык онон манан биир-икки туох эрэ киинэттэн, туох эрэ кыра практикаттан билиэм да вообще почти билбэппин. Просто биир-икки тылы этэ. Ресторан ханна баар, туалет ханна баар те вопростар. Онтон те оннук икки ый курдук үөрэнним, онно иһин сааһыланна курдук, онтон ол Америкаҕа барабын, где-то почти сыл аҥаара сылдьабын, 4-5 ый. Онно буоллаҕына кэлэбин уонна туохха 17 сыллаахха биирдэ аан дойдуга икки ый иннинэ тустар үппүн то дьарыктана сылдьар буоламмын киирэбин онно ол билиннэ сылдьарым үнтү тобукпун хайытаммын туох баар связкалар быстаннар хаама сырыттахпына атахха сылдьар буолааларына эпэрээссийэлэнэн онно эмиэ тохтуубун онтон да эмиэ Америкаҕа барабын кэлэбин ону ол Реабилитация кэмигэр бада ону ол 17 сыллаахха Америка диэн оттоусана миэхэ оннук уола диэх элбэх киһи ол киинэ көрөн-көрөн баран конечно туккудуум он наһаа үчүгэй буолуо этэ онно бары биэрэккэлээбит киһи билбит киһи уонна ылан бараммын биир табаарыспын кытта манна федерация американского футбола аһыллар биһиэхэ Аха эрэ. Аха эригэр эдэр уоттар, түрдүнчүлээх уоттар кэлэннэр, бэйэлэрэ оонньообут ким эрэ Питергэ, ким эрэ Турция үөрэнэһдэр оонньообут буоланнар кэлэннэр маннык просто на общественных началах федерация тэрийэллэр, түмсэн уонна ким баҕалаахтары кэлэ-кэлэ маннык оонньууллар бэйэлэрэ. Экипировка ылан хайаан. Аны мин киинэ элбэхтэ ону көрбүт буолан эмиэ интириэһинэй. Уонна оннук ылан бараммын чэ арай кэпсэтэ олорор Дуолан. Дуоланы кытта Дуолан Андреев кэпсэтэ олоробут ол дьарык кэннэ уонна восточный кухня ханнар ону самса сиир сиир. Уонна Америка туохтар бааллар диир, отбордар буолаллар диир. Оннук лигаҕа киирээһин. НФЛ-га киирээһин. Да, НФЛ диэн Национальная футбольная лига. Именно профессиональный. Только профессиональный НФЛ Америка кини киирэр, онно сразу ыарахан Канад, Канада дойду профессиональный лигалара ол, олор типа бу UFC уна Bellator диэбит курдук. Аһамары Ага, чуть-чуть поэтому ну хаччытынан инен хамнаһынан ел маннык чугас. Онно 100 доллар төлүүгүн уонна отборга кыттыаххын сөп диэн. Онно сөбүлээтэхтэринэ ылаһыахтарын контракт баттаһан онно профессиональный игрок буолаалаххын сөп диэн. Маны пробно өннүү диэбит курдук киирэн буллаан дии. Онно хайдах ону ол били тустууну бүтэрэ сылдьар буоламмын ол кинилэри кытта индиректнабын сүүрэбит оонньуубут онно булаан корсеттаан булаҥҥын саайсаҕан хайыгын чэ хайдах оннук адреналиннаах оонньуу Онно ол кэпсэтэ олорор уонна оннук буолаллар диир. Ол как раз бу кэмнэргэ буолар диир, саас диэки. Онно мин туккуйдаан бараммын, дьиҥэр, в принципе, тустан бүттүм, хайаатым, онно былаана аҕыйах күндэлээх хамнаныы, тустуу буолбатах буолла. Тук-тук охтордум, бүттэ. Сүрэ алыахпын Барабыт да диэтим. Маннык просто пальцем в небо. Олох бу олох кылгас буоллаа дии. Хаһан ону боробуохпутуй дии. Ол тугу иккис иккис шанс иккистээн эргийэн кэлбэт иһин биир туохтаан. Билигин бу билигин кыах баарыгар, доруобуйа баарыгар, баҕа баарыгар баран кэлиэххэ дии. Киһим хаддар уолуйа аалла. Аны билиэт оччолорго кыһын Москваттан Нью-Йоркка диэри туда-обратно сүүрбэ тыһыынча. 11 иин тыһыынча Нью-Йоркка диэри 10 иин тыһыынча билет баар оһоҕо. Ну, уонна дьиҥэр били чэпчэки иин сыаната. Гостиница, мотеллэр иин там это хэттэ доллар иин, 10 доллар иин. Оччолорго доллар була хаһый? Оччолорго эти биэһинчэ иин. Биэһинчэ иин буолла да? Ну, что там. Ну, так кудаатым, хайаатым. Давай барыахха диэн буолла. Он давай, икки, короче, үөрэнним ол кыратык английскайга. Нью-Йоркка тиийдим, Нью-Йоркка онно үс ый олордум. Онно одноклассницам олорор уруккуттан уже гражданкайын. Онно киниэхэ тиийэн, күн этэр мин квартиралаахпын биир хоско спокойно олорор диэн. Кэллим, Нью-Йорканы үөрэттэ, көрдөрдө. Ол быыһыгар кроссфиттары кытта дьарыктанным, хайаатым, футболистары кытта биир система онно Нью-Йорка олордум. Аҕа уола тиийэн Нью-Йорка покоряйдаата дии Онно, ону, короче, ол Нью-Йорка ол барытын үөрэтэн, хайаан, туох ханна баарын, ыйын, хайдаҕын, тут кыратык дьоннору кытта кэпсэтэ-ипсэтэн, игиннэн, һин английскайын тупсан киирэн барда. Аны онно бесплатные курсы для желающих баар эбит. Вообще любой возрастка. Кэлэҕин докумуоҥҥунан эйин суруйаллар, уонна утары олорон кэпсэтэллэр эйин кытта тугу өйдүүргүн эйин көрөллөр. Онно примерно эн туоххунан уже араараллар ханна бараргын. Онно бүттэ, онно оннук ол онно үөрэнэбин, дьарыктанабын үс ый курдук, үс аҥаар ый курдук Нью-Йорка олордум. Уонна отбор була Калифорния Сан-Диего буолар. Бүттэ онно онно ол ол дуолааны дуолаан онтон ол үс ыйынан кэллэ мин онно соҕотох пока сырыттаҕым бастакы кэмҥэ. Кэллэ онно дьэ американский футболга үс отборга төлөөбүтүм сүүстүү доллар. Биир икки отбор ой биир отбор Сан-Диего буолар саамай улахан онно улааны сэт уонча хамаанда бар туохха Канадаҕа уонна уонча хамаанда сыл аайы саас оннук араас куораттарын оҥортолуур эбит. Сор манна холоро бу бу күҥҥэ бу үс хамаанда кыттар через неделю бу там атын үс-түөрт хамаанда кэлэн хайыыр организация отбордуур. Ону ол Сан-Диего саамай улахан отборга тиийдим. Экипировкалаан Онно били онно маннык туох спецупражнениелар сүүс килени холборо төһө анньарганы максимум. Онтон ускорение 35 метрэ үрдүк ыстаныы, челночный сүүрүү бириэмэҕэ чэ барыта оннук. Уонна именно ким хайдах позициялааҕын, мин позициям, талбыт позициям была туох. Бу иннибэр турар киһини охторон мячиктаах киһини тиийиэхпин наада. Кинини, короче, бу киһини хайдах эрэ ааһыахпын наада. Апка дии тиийэн мячиктаах киһиэхэ мэһэй буолуохтаах. Кини була миин тохтотуохтаах. Ону буквально бу киһи пастыр диэри бу кинини охторуохтаах мин позиция. Defensive end диэн. Ону простой булла. Ону экипировкатын эн тардылыаххын хайыаххын сөп. Ону тустук ботох булла. Биир өттү көрдөрбүтэ буолан биир өттү аһардаан умса умса тардан баран бараалаан. О онно арай барытын үчүгэй баайдык чэпчэки баайдык оҥортолоотум тык-тык-тых. Онно туккуйдуун хайдах маны ыарахаталлар диибин. Ону мииттэн ыйыталлар, эн ханнык университеккыный дииллэр. О, мин вообще Россияттан сылдьабын, Сибири, Якутии. Ото хаста оонньообуккунуй? Хаһан да оонньообуккун. Бастакы күнүм диибин. Эш дииллэр, итэҕэйбэттэр. Американцы. Не может быть диэбит курдук. Эш хайдах кинилэр была уже на пике своих возможностей дела. Уже университекка оонньообут, хайаабыт, иннээбит дьоннор. Уонна оннук хайдаараммыт тренердэр индиктэргээтилэр аҕай, интэриэһиргээтилэр. Онтон онно икки неделя сырыттыбыт уонна штат Джорджия Атланта куоракка тиийдибит. Онно тиийбиппитигэр буллаҕына, онно үс неделя тухары неделя бүтүүтүнэ атын-атын хамаандалар оҥороллор биржа стадиоҥҥа. Онно аны аһаатар тиийбиппит мин били туоҕунан броннугун Airbnb диэн приложение Booking курдук. Ону алҕас билбэккэбин биир чэпчэки баай тоҕо эрэ сыаналаах улахан баай квартира бар. А үчүгэй баай эбит диэн баран бронна эстим. Тиийэн кэлбиппитигэр негрдар кварталлара эбит. Маннык эн сылдьар массыыналар айанныыллар. Ханнар банданалаах хап-хара дорого голый торс табахтыыллар уолаттар. Ким эрэ бистилиэттээх, ханнар ыталлар, ханнар ким эрэ хаһыыта иһиллэр. Маннык чисто маннык туох черный квартал. О, ону биир дуола. Тиийэн кэллим. Оказывается, били Олин сыаната чэпчэки. Мээнэ ким да онно тиийбэт буолла. Ана ол типа куттананна. Маҕан дьон тиийдэҕинэ атаҕастыахтара диэн курдук ти. Оказывается, би оннук. Аны булан аатыр 10 күҥҥэ сылы сразу оплата барааллаҕа ди. Аны була чугастыы маҕаһыыммыт 2 километр. Таксина диэккин хаччы хайыыбыт лишний раз тугу төлөхпүтү сатыы барабыт куурусса ылабыт хортуоска ылабыт онно оргута оргута аһыы сылдьабыт диэбит курдук самый простойдук ону онно баран истэхпитинэ харалар киинэ ровно киинэ бандана туох уһун баайы ыстаан тур футболка араастан хаама хаама Ол быһыыр биһиги Хатлы да хаддыыр дьоннор дьикти баайды. Ол хаддаарым Аттыбытыгар баар туохтары кытта, негрдары кытта, бараларын кытта, Доҕордоох харалары кытта. Үчүгэй баайдык кэпсэтэн ипсэтэн. Аны били хаһаайын буллаан ровно эти Snoop Dogg курдук киирэн кэллэ. Хаттары баттаҕа уһун синньигэс сарайдаах, клетка уһун баа, улахан баатыгар кофталаах. Онно квартира бу марта үчүгэй, если чё, оннук маннык мин манна олоробун. Онно барыларын кытта аадьу кэпсэтэн ипсэтэн хаттары бары били хатта хадааты диэн уже биһи маҕаттарбытын көр маҕан буотахпыт көстөр булла. Арый атын да. Хантан ханта хадааты Якутия, Сибирь диэбит. Аа, типа, биһи кыра нациябыт, оннук маннык Россия түгэҕэр олоробут. Аа, хаддары били аймахтыһыы сразу көрөөһөллөр били. Кинилэр кыратык онно били маҕаттары кыратык абааһы көрөллөр, ханнары, ханнары оннук маннык. Манна уже бэйэҥ курдук сылдьааны. Онтон ол трояуттарга онтон ол дьиэни уларпыппыт все-таки арый более оннук прилежно суруйу. Кииле осутуйуллу интеллигентта. Онно дьэ онно отбордарга ыһырыттым. Ол отбор аайы бииртэн бииргэ уже тупсан иһэр, били чувствуйдаан иһэн була упражнениялар иннери. Онно уже аныгыс отборга уже тренердер Аял диэн уже очеркка миин көрөннөр буолал билэллэр. Аял это ты диэн. Мы, ну, нам о тебе передали предыдущие команды диэн. Мы будем за тобой следить. Информация уже баран иһэр бали. Он оннук самый вообще олох показательлерин вообще олох отбор аайы иккили үстүү күндү тупсан иһэр. Олох маннык скачками. Онно самый бүтэһик отборга буоллаҕына биир хамаанда арай тренердэрэ эрийдилэр. Короче, эн самый үчүгэйгин показателин самый үчүгэй биһи хамаандабыт эйиин ылыахтарын баҕараллар диэн. Но биһиэхэ маннык туохтаахпыт диэн. Биһиэхэ статистика көрдүүллэр диэн. Биһиги конференц-связь оҥоробут с инвесторами, с менеджерами. Манна баар үлэлээбит тренердэр биһи эйиин ылыахпытын баҕарабыт диэн. Но обязательно ким эрэ баар буолунна. Ол иһин биир уолу кытта эйиин талабыт диэн. Бу уол просто в отличие от тебя кини на максимум уже иһдэр. Он кини статистикалаах оонньуу студент иһдярын. Эн буллаана максимумун даже буолбатах диэн. Эн уже үчүгэйин киниттээр диэн по всем параметрам. Биһи бүгүн кэпсэтиэхпит, куоластыахпыт, кими талыллар ону ылыахпыт диэн. Ону оттон мин виза Канада оннук маннык аа биһи бартын быһаарыахпыт диэн. Тух, хорошо. Хасынтыйар эрийдилэр. Куоластааһын 5 на 5 буолбут. Тэннэһи буолан. Короче, ынраалар туох диилэр эбит. Статистика наада диэн. Биһи кинини көрүөхпүтүн баҕарабыт диэн. Ол отто өйдөнөр була. Инвестор хаччыны угаары олорор киһи хамнастаары мин кинини көрүөхпүн баҕарабын. Чё за фрукт диир була. Кинилэр була биһи этэбит дииллэр. Бу максимально үчүгэй, бу явно үчүгэй диэн. Олох явно таһаарар бу бу отборга диспутинигдэр биһи бары эйиэхэ куоластыыллар эбит. Олох күүстээх материал сылдьар диэн билэллэр бади. Онон иккис күҥҥэ перенеси гынныбыт голосование. И биир нейтральный киһини ыҥырбыттар. Ханнык эрэ, который кими да билбэт, там просто нейтралитет. Ол киһи ламан за статистику куоластаайспыт биир куола. Онно эмиэ эриэннэр бырастыы гына эйигин хатаан туруоруспатыбыт, хайаатыбыт, статистика баара эстэ оннук маннык Онон Саха сириттэн уонна практически Россияттан да буолуо трояутка вообще ким да оннук кыттар илик. Вообще де. Трояут не тидик отбор американского футболга. Ну то мин санаабар былааны мин зато бирибиккэлээтим боруобалаатым. Бэйэн тургутан көрдөөн. Мин баҕарбытым төбөр киирдэ оҥорон көрдүм. Ну табыллыбата, ну ничего страшного. Зато мин уже олохпор биир ханнык эрэ биир маннык интириэһинэй кимнээхпин диэбит Оннук курдук. буолла дии. Аҕыйах Эмиэ ыйдаах. оттон умнуллубат чаҕылхай көмүс түгэн буолан киирэ Оннук. олоххо. Отто ММА өттүгэр былаан ити онтон уже 19 сыллаахха сылаҥ аараһыппытым. Олорбутум онно. Онно Калифорния эмиэ Сан-Франциско куоратты Санта-Роза диэн куорат баар. Примерно Дьокуускай курдук кыра оос диэти 105 күһүсэгэ киһи олорор тыһыынча. Онно ити Рауль Росас кинилэр ити семьяларын кытта үчүгэйдик билсэн, алтыһан, төрүт сахалар курдук дьоннор олох. Бэйэбит курдук. Мексиканецтар бутта. Оннук мексиканецтар. Ол токкуйдара ыһыллан-тоҕуллан, кэпсэтэн-ипсэтэн, Баран кэлэн, баран кэлэн, барыта олох күлэн-үөрэн, бэйэбит курдук дьоннор ол сана. Индейстэр, мексиканецтар. Он олох, олох чугас маннык. Билин почти күн аайы кэпсэтэбит. Билиҥҥээҥҥэ диэри. Онно ол мин аҕыйах хамнаныыны көрдөрдүм тустуу киэнин. Вообще ноллар буолла тустууга. Ону маннык эффективнай, безопасный уонна чэпчэкитик киһи төбөтүгэр өйдөнөр приемнары токкуйдаан бараммын көрдөрдүм. Онно ол приемнары туһананнар ити баччааҥҥы диэри били 4 сыл тухары махтана сылдьаллар бу күн бүгүҥҥээҥҥи диэри ону базабыт тустуук диэн саныыллар бары диэн. Бу ити приемнар таһалтаан. Аҕыйах Үс, прием үс брат буолбута. бар. Ити Рауль самый балыстара. Джесси диэн бар, ортоку онно Кевин диэн бар. Бары умаалар. Ону ол онно мин ММА залыгар дьарыктана сырыттахпына хайдах тиийбиппин. Мин Сан-Диего биһи Саха сириттэн сылдьар киһини кытта билсэн кэпсэтэммит, билсэммит туох диэбитэ Сан-Диего күлэдди кэлээр биирдэ эмитэ диэн. Мин манна олоробун, үлэлиибин, дьиэлээхпин, если что манна бу хос иин биэриэм диэн. Оннук тиийэн кэллим эмиэ. Почему бы и нет диэн баран. Ровно кыһын кэмигэр билиэт сыаната чэпчэки январьга барбытым. Тэ онно онно хас 15 тыһыынча, 14 тыһыынча көтөн тиийдим Сан-Диего кини көрүстэ түк-түк аһылыга таҥаһа онно олох чэпчэки ылла. Ону оннук Сан-Диего аһардаараммын Нагло колледжтарга, университеттарга киирэ-киирэ тустуу залын ыйыталаһа-ыйыталаһа дьарыктаныахпын сөп да дии-дии. Так, неделя биирдэ иккитэ онно хайыһыртым. Онно сразу ааккын ыйыталлар. Кими? Онно сразу Google-га көрөллөр. Тык-тык-тык. О, давай, ну-ка, чемпион Азии викин, Олимпиада участник. Давай этот мастер-класс ыытаан диэн курдук. Давай диэн чувствую. Ону көрдөрөн, онтон уже сарафанный радио барбыта. Уже атын университеттан ыҥырдылар, онтон Лос-Анджелес Бейкерсфилд диэн университет баар эбит куорат. Онтон ыҥырдылар, онно бараһырыттым. Онтон оннук аадьа. Онно ол кэмҥэ ровно Дима Ушканов бараһайдар кэмэ. Онно кини этэр, манна бу Сан-Франциско диэки куоракка мин табаарыһым зала баар диир. Онно кэлэ сылдьыам да диэн. Көссө таарыйа, хайыы таарыйа, көрө таарыйа. Мастер-класс курдук оҥорон тустууга диэн. Оҥорон булла диэтим. Тиийдибит, көрдөрдүм. Хайаатыбыт төнүннүм Сан-Диего. Онтон неделя курдугунан Дима эрийэр онно ыныраа киһини өйдүүгүн да кини сөбүлээтилэр аай дьиэ-уот биэриэхтэрэ хайыгын да диэн дьарыктанаан да диэн дьарыктыгын да диэн манна хайдаан давай диэтим тиийэн кэллим онно оннук ол дьарыктана сылдьар ММА-ҕа бокса дьарыктаннам джиу-джитсу уонна ММА-ҕа киирсэн көрүөххэ диэн буолла давай диэн буолла спарриҥнаһабын үчүгэйдик барытын чувствуйдубун пахай хатаан булбатыбыт утарсааччыны бары кассаны тураллар Короче, штат иһигэр да? Штат, штат Калифубастан Сан-Франциско регионун иһигэр. Онтон уже по штату всему Калифорния көрдөөн барбыппыт. Онтон вообще по Америка арыйбыппыт. Короче, били тустуук диэни рекордтарын, били серияларын адьатымыхтарын баҕарбат. Бастаан биһи били профессионал буотах максимум биир, икки эрэ бойдаах или вообще без боя киһини көрдүөххэ диэн. Ну, тэҥ хаҥас опыттаах дьоннор буоллуннар гынан диэн. Давай диэн уонна вроде бы сөбүлэһэр ханнык эрэ ханнык эрэ индиец сөбүлэстэ диэн боксер базалаах диэн. Онтон ол киһи аккаастанаайысты. Онтон ханнык эрэ эмиэ киһи хайаата джиу-джитсер только эмиэ аккаастанаайысты. Онтон эмиэ бары тяжтар. Бүтэһик алтыс киһи 104 килэлээх уруккута американский футболист негр Флорида, Майамига сөбүлэспит. Ону только через 2 дня дам ответ диэбит. Ону кэтэсти. Ону кэтэстибит, онно эмиэ хох тээсти в итоге. Короче, кинилэр сразу Гуглга арыйаллар. Гуглга арыйан бараннар, били тустук, ону мени хатыр тустук. Ону эти ыныраа уолаттар этэллэр залга бар. Бар хаддар ааккын или Гуглга тугур олортых хаттан билиэхпинэ. Хадда олордохпуна. Ону сразу көрөллөр тустуу бөөтө тустуук тустуук онно конечно онно рискуйдуохтарын баҕарбаттар буоллаа улааты тустууктар нестандартный буоллаан дии а так били ити ол залга Оннук дьарыктана сылдьаарыммын били джиу-джитсуга икки тяжко алҕас ойоҕосторун тоһутааспытым. Онтон джиу-джитсулаан онон бүппүтүм. Ким да миигин кытта спарринг буолбута. Тугаанах Онно биир дровой бай мин хаҕачча 135 6 килэлээх типа большой. Большой медведь диэн били туох английскайдыы прозвищелаах туох киһи баар этэ. Курдаах ханнык эрэ кур ыйын ылбыт соторутааҥҥыта өссө үрдүк рангалаах туор этэ. Хара уотах туох атын. Он ол киһини кытта тустабыт, он тустан бардыбыт, хайаатыбыт, он түк-түк. Били вообще прием да билбэппин. Ону тустуубунан эрэ ол. Оны тустабыт, онно ханнык эрэ миҥэ умса таттым, хайаатым забегает. Ону көрөбүн, маннык турар, маннык түөт атах булун хаддар аны. Ну, Фадзаевка ыллым, тустуу захват. Фадзаевка ыласын, ойоҕуһар сытырдым, онно Фадзаев захвата буллааны, били маннык киһини манын ылааһаҕын дьэ. Маны курдат ылааҕын дьэ, ойоҕос через бу илиитигэр ылаан, онно мантан ыла маннык били олох олуйан киирэн бараан. Онно били маннык туора баран истин аайы онтукан били хайаан иһэр. Захватын били кыччаан иһэр. Кыараан иһэр. Ону специально ойоҕоһугар сытыаран бараммын типа тоҥсуй диибин. Бу травмалыахпын сөп диибин. А не не нормально. Ону билбэт буолла. Там А нормально, нормально. Ну хорошо, как батап. Ойоҕоһо бара бүттэ она все диэки. Онтон де үчүгэй кытаанах уол баар диэн атын залга сурах тиийбит. Короче, бу киһини били другого травмалаата бу киһи диэн тустуук диэн из, из Сибири. Биир здоровой кыра оҕус уҥуохтаах халыҥ уол тиийэн кэллэ. Где-то метр аҕыс уҥуохтаах. Эмиэ туһуннубут. Киһим эмиэ Көрөбүн кырдьар боростуой кытаанах мощный физически джиу-джитсу эмиэ специально миигин кытта туста кэлбитэ. Олох залга эрдэ за час кэлэн разминкаламмыт аҕай. Бэлэм олорор. Түк-түк аа хайыы раз умса тардаммын түргэннээн бараммын эмиэ кэннигэр таҕыстым көрөм Фадзаев. Эмиэ Фадзаевка эмиэ ойоҕун Травмалыахпын сөп диибин. Не-не, нормально. Ну, били, биллиэх буолла. Манна нербэйин суох буолла. Нормально, просто плотно захватываем. Ну ладно, чик. Аны бараалла. Бүттэ, онно ким да уже миин кытта спарринг Чугаһа Блин, Америка холоро ити биир кэм оннук үчүгэй баай эми интириэһинэй. Онтон ыла ити Рауль бу Бишкекке кэлэ сылдьыбыта. Быраатын убайынаан бу биир ый дьарыктаммыттара. Көрдөһөн аҕай бу биһиэхэ киирсиилээхпит, ону баһаалыста көмөлөс, давай биһи кэлиэхпит. Но Россия кэлэр уустук кинилэргэ виза наада, эргиэн кэлиэххин наада. Онно ыла ровно. Ону мин как раз времям баар ини. Ону ровно сөп түбэһиннэрин биир ый июнь ый бу дьарыктанан оҥорбуппут. Онтон ол онно ити UFC турнирыгар көрбүппүтүгэр ийэтэ айран футболкатын кытын олорбут. Ол онно эмиэ хака иһирин хайдыытыгар Отто оннук буолла. Биир кылаат киирэр буллар. Хасса, хасса хоох оннук хайаан иһиэххэ наада. Били Макар оннук хайаабыта бу футболка оннук маннык хайаар гынабын диэн диэн. Сразу молодец диэн такой Били кует железо пока горячо. Шөп, конечно, сразу рульга эттим, давай туда-сюда, бу товарын кини футболка хайыхпыт, давай тык-тык-тык. Давай вот, без проблем диэн булла. Ну, били, кини миин ытыктыыр итэҕэйэр, мин кинини Макар билэбин. Түш-түш-түш онно итийдик барыта табыллааллай. Ону ити билин ол саха ыраах дойдутуттан аһыллыбыт спортивный таҥас тиийэн онно кэтэн тэҥҥэ ол хайдыытыгар үлэлэһэ сылдьар буолаҥҥын хайда эрэ көрөн баран маннык хайда киэн туттуу киирэр. Бу биһи сөптөөх хайысхаҕа дьарайт. Оннук оннук буолуохтаах. Саха биһи сахалар ахсааммыт аҕыйах ыраах олоробут. Ол иһин маннык сиэсиһэ ордугургуу ыһыртахпытына сайдыахпыт уо. Сайдыылаах киһи Өссө сайдыы сатыахтаах. Холобура, бу саха сүрдээх мындыр, күүстээх санаалаах омук. Уонна күн бүгүҥҥэ диэри бачча ыарахан сиргэ, условияҕа өссө сайдар, өссө олорор, өссө элбиир буоллаҕына, ол аата чахчы кыахтаах омук диэн саныыбын. Ол иһин аны былаан биһиги тылбыт, биһиги историябыт, биһиги итэҕэлбит ыннык дириҥ халыҥ, күүстээх. Ол иһин бу саха саханы өйүөхтээх, саха саханы көмөлөһүөхтээх, саха саха били чугас буолуохтаах уонна ыраах бары төһөнөн ыраатаҕын оччонон эн өссө чугас бэйэҥ булса булса көмөлөһө көмөлөһө. Маннык сайдыыны киллэриэхтээххин. Ол иһин оччоҕуна биирдэ омугун сайдар, оччоҕо биирдэ дойдун сайдар. Ити курдук балаһыанньаҕа мин холобура санаам диэн бу Макар үлэлии-хамныы сылдьарын мин итини ол давай футболканы диэн хайаабытыгар ол үөрэ-үөрэ. Онтон ол ити сир-халты көстөн ылбытыгар вообще наһаа астык дии. Бу биһи сахабыт токкуйунан илиитинэн оҥоһуллубут туоҕа онно били ханнар Америка аан дойдуга маннык көстөн ылар. Аан дойдунан буолна киһи көрөн олордоо. Ол ити курдук били олох диэн интириэһинэй ыарахан, ну наһаа үчүгэй. Кылгас да буоллар сороҕор наһаа ыарахан да кэмнэр баар буолалларын иһин, но киһи сөпкө хамнанар, сөпкө токкуйдуур, ылынар буоллаҕына бу олоҕун сүрдээх үчүгэйдик били эргийэн араас кэмнэргэ, араас сирдэргэ тиийэн хайыан сөп. Тана Олимпийскай оонньууларга киириэххэ дии. Икки Олимпиадаҕа кытыннын. Рия 2016 Бразилия уоннаттан билигин 2020 Токио 21 сылга бары билэрбитинэн көспүтэ. Онно дьэ оттон ти Олимпийскай оонньуулар тустарынан билигин манна биһиги биэриибитин эдэр оҕолор көрүөхтэрэ, эмиэ хаҥа үүнэн хайдан эрэр спортсменнар көрүөхтэрэ. Ону баҕа санаа туруоралларыгар, уонна оттон манна харахтарын атын өттүттэн көрөллөрүгэр Олимпийскай деревня диэн хайдах буоларый, Олимпийскай оонньуу арыллыыта, онно түһүлгэҕэ таххыы турукка киирии хайдах буоларый ол туһунан Олимпиада диэн чахчы олох атын били атмосфералаах. Бу уже лицензионный турнирдартан. Холобура, ити бу бүтэһик Олимпиадаҕа тустарбар лицензионныйга бу биир неделя иһигэр икки күрэхтэһии буолбута. Бастаан бу өрөбүллэргэ лицензионный турнир азиатскай. Уонна ол же залга аныгыс өрөбүлгэ чемпионат Азии. Только чемпионат Азии сыл аайы буолар буолла. Лицензионный була биирдэ түөрт сылга. Бу оле манна напряжение сүрдээх улахан этэ. Олох били отдыхай маннык биллэр, көстөр дьон сырайыттан, хараҕыттан хадда эрэ бары маннык ыгылла сылдьаллар. Онто бу манна бу тустарбар олох туора оонньуу курдук. Мээнэ били дьарык курдук. Кысыл аайы буолар киһи тугу да куттаммат диэби курдук. Туохха улаханнык токкуйдааккын ол. Кыайдахха кыайан Ол ол ыгыллыытыгар бу маны холоотоххо вообще били төрүт маннык атын-атын. Ол илин Олимпиадаҕа билигин аны наһаа уустугурда 16 киһи. Аан дойдуга хас дойду баар? 200 дойду да. Тустуу федерацията где-то 200 дойдуга баар. 200 там тахха билигин уже. Тустуу сайынна аҕай, элбээтэ аҕай. Ол 200 дойдуттан 16 эрэ дойду киирэр. 16 эрэ киһи. Ону ол аата төһөлөөх били конкуренция бу сыалай дойдуттан тыһыынчанан, мөлүйүөнүнэн сыыйыллан биир киһи ханна эрэ баран күрэхтэһэн аны ол вообще били олимпиада аан дойду кыайыылаахтара, призердара холобура тиксибэттэр дии. Ол иһин ити били оннук курдук көрүҥ аайы араас били бэйэтэ тус-туспа моменнардаах уонна олимпиадаҕа ол иһин били киирбит киһи уже ханна эрэ туох курдук буолаан счастливчик диэби курдук. Кыайыылаах, уже кыайыылаах буолар буоллаҕа. Олимпиадаҕа буолла уже онно бары ити олимпиада медали ылбыт дьоннор туох диэн ааттыыллар Олимпиада диэн уже счастливчиктар. Оттон медаль ким ылара уже онно үөһэ бэйэтэ тэҥнии бэйэтэ хайыр диэн. Онно баҕар баҕарыма онно хадда эр барыта араастык уларыйан сөп. Ол иһин Олимпийскай деревняҕа киирэргэр уже туохтан саҥаланар. Бу көтөөрү сылдьар дойдугуттан эйиэхэ пропуск бериллэр. Визалаах дойду да буоллаҕына, эйиэхэ маннык бейджик бериллэр. Уонна ол паспорын курдук буолар. Бу туох баар аэропортка иҥҥэ ол бейджиккин аһайдаан, паспорт көрдөрбөккүн даҕаны практически. Виза оннугар ол бейджиги көрдөрө сылдьаҕын. Тык-тык бүттэ онно. Уонна Олимпийская деревня диэн это вот 203 холобура целый район жилой туталлар элитный миэстэни. Уонна онно бастаан спортсменнар олороллор. Ити Олимпиада кэмигэр, онтон уже Олимпиада кэннэ ону уже дьоннор киирэн олороллор аха. Ол иһин атмосферата бу холобура. Ааспыт ол 16 сыллаах Олимпиада Усейн Болт диэн бүтэһик Олимпиада. Бу кинини бу холор аттыгар олорор маннык 30 метр эйгиттэн аһыы олорор. Онно ким туохтар легкоатлеттар, теннисисттар, футболисттар, баскетболисттар деген араас били таһымнаах араас дойдуттан бары онно күөрү бырааһынньык курдук олох. Куорат иһигэр Олимпийскай деревня иһигэр атмосферата хайда круглосуточно столовой или столовойгар манна бургертартан, сушилартан саҥалаан любой кухня, сок, газировка төһө баарар, дьон барыта кэлэ-кэлэ көссө-көссө кэпсэтэр. Ханна эрэ тренажерный зал круглосуточно үлэлиир, таһырдьа күүлэйдииллэр, хатааһылыыллар. Бары олох үөрэ-көтө олох астына бырааһынньык курдук төрүт. Ити Манчаары биһиэхэ баар буолар. Бары бары олох маннык наһаа үчүгэй кэм буоларбыт спартакиада кэмигэр олох бары дэ хуу-ха айманыы баа буолар де онно улаана оннук курдугун өссө күүскэ биллэр Онно аан дойду муннуктарта барытта бары бары ол иһин били Олимпиада кэнниттэн күрэхтэһии кэнниттэн ким эрэ хомойо сылдьар ким эрэ үөрэ сылдьар диэн маннык эмиэ көрөргө иһин сүрдээх интэриэһинэй ону бу Олимпиада мин Төннүбүтүм диэн биир сыл иннинэ төннүбүтүм. Бу быйыл буолуохтаах уонна ылан көһөрөөлөр. Онно мин туккудум ханна эрэ биир сылга көстө мин арааһа тугу эрэ ити миэхэ тугу эрэ тугу эрэ миэхэ ити намектур хайдах диэн. Уонна ханна эрэ манна иһирдьэ баар өссө аҕыйах медаль онтон мантан ылыахха сөп диэн. Ханна эрэ оннук ситэ тылбын эппэтим диэн. Уонна ол тиийэн баран ити Кубок мира миэстэлэһэбин, Азияҕа өссө төгүл миэстэлэһэбин, Олимпиадаҕа тиийэбин, туох баар лицензионнай турнирдарга миэстэһэбин. Онтон куһаҕана ол биир сыл ааста диэбит курдук. Онтон эмиэ чаайыкка билигин баҕас эпэрээссийэлэнэбин, сиспин илбээҕи тыстым. Иккистээн спортан барыы буолла дии. Эмиэ биир сыл хаалбытын кэннэ эмиэ төбөҕө мас киирэн диэбит курдук. Осетияҕа залга киирэн кэлбиппэр уолаттар ну Айаал вот тут вот мы тебя ждали вот смотрим вот сейчас вот год остался вот вот и думаю вот ты когда вот зайдешь бу кэмҥэ примерно киириэхтээтин за год диэн как ты у тебя уже привычка да Да, итинник оттон кырдьык чахчы икки олимпиада мээнэ киһи кыттыыны ылбаппыллаа. Тем более улахан ыйааһыҥҥа сахалартан Иккитэ кыттыы диэн мин санаабар, билигин тон улаханна хаҥарбаппыт, кэтэһэбит. Үһүс Олимпийскай оонньууга отбору танааһыахпыт диэн эрэнэбит. Холобура, сүрдээх эппиэтинэс ылынан бараҥҥын ол онукан бэйэҕин маны баттаан кэбиспэт да. Холобура, долгутан, хайа эрэ түгэҥҥэ олохто умайан хаалан диэбит курдук. Оннук хайыыр. Мин була күрэхтэһиилэр иннинэ Инстаграм диэни Времяны, новостины, ону-маны ватсапка имээнэ тугу да аахпаппын группаларга. То что төһөнөн чугаһыы күрэхтэһии оччонон группаларга эйэн диэбэ ол бу күрэхтэһии бу балар бачча жеребьевка маннык утарсааччы маннык там о дьэ бу киирсээри эддэр кэпсэтии ипсэтии ырытаһыы ссылка ыыттыыт ону барытын ааҕа олороорун маннык улахан күрэхтэһии маннык эппиэтинэстээх күрэхтэһии диэн статьялары аахтаах буоллаххына Уу, кырдьык да наһаа улахан күрэхтэһии баран эрэрин быһылаах диэн дибири баттатан кээһиэххин сөп буолла. Ол иһин мин бу WhatsApp-ы тренербин эрэ кытта бу дьоммун эрэ кытта кэпсэтэбин. Уонна холобура Инстаграмҥа ол новостин иһин мээнэ тугу да вообще хайааппын. Наада буоллааччы тугу эрэ таһаарыахпын, көрдөрүөхпүн баҕарбаппын. Просто ити история диэҥҥэ уһуллум, загрузкалаатым, онно ааҕа инни хаһа олорбоппун холобура. Уонна новостины мээнэ вообще аахпаппын. Ол кинигэ ааҕабын, ханнык эрэ киинэ көрөбүн, тугу эрэ маннык интэриэһинэй ютубка тугу эрэ документальный ханнык эбит историяны көрөбүн, били арадьыа сатыгын. Тоойукка Эн киһи били туох диэн баар дии буолуон иннинэ аһары оннук төбөтүгэр ону эрийэн бардаҕына сабыллан бүөлэнэн ыгыллан хаалыаххын сөп. Оннук тууйулла алаҕын ба бэйэм искэрди. Онно ол илин онтукан айыгын наоборот мэһэйдиир буолуо илин эн били туох да буоллун хайдах да буоллун били маннык именно искусство пофигизма таһаарыаххын наада. Холобура өлөрүн куттаммат Өлүөхпүн сөп буолар буолла буоллун диир холобура ханна эмит гладиатор, воин, боец быдан кутталлаах буолар. Чем ой хаддар өлбөтөх киһи киһи. Ол били отчаянный буллаххына уонна били а буолар буллун хадда буоларынан диир буллаххына быдан элэккэй буолар, быдан эн аһаҕас буолаан, быдан эн уверенный буолаан. Дьэ, онтон буоллаҕына инникитин холобура тустан бүттэххинэ бэйэн бэйэҕин тренерскэй деятельноска көрөҕүн да тренер буолуом диэн өйгөр баар да? Онто буолуохпун сөп, үлэлиэхпин сөп этэ диэн токкуй баарым баар. Тоҕо диэтэххэ, билигин ылла даҕаны сүтэ аллахпына эмиэ хадда эрэ били бачча үлүгэр опыт особенно сыыһа ханна баарын точно билэбин. Травма бөҕөтө, ыарахан бөҕөтүн аастаҕым дии. Холобура, суол көрдүүрбүтүгэр, бу методика көрдүүрбүтүгэр буолна онно манна барытыгар Араас салаанан хайаатахпыт дии, кэрийдэхпит дии тренербынан. Ол иһин били ханна эрэ травмаланан, ханна эрэ перегрузтанан, ханна эрэ хайаан, оннук. Ол иһин билигин Бу точно наатоох, бу точно наатоох, маннык ордук диэн уже конкретный туора маннык опыт баар. Уонна ол опытын буллаҕына бэйэтин билигин дакаастаата холобура бу баара оҕо үс ый иһигэр перерыв кэнниттэн дьарыга оҕо холобура бэйэбин иһин Куһаҕаны суох формаҕа киллэрдэҕим дии. Ол опытынан, методиканан. Ол билигин эмиэ да оннук токкуйдуум, потому что билигин ити эдэр тяжтарга оннук сиэтэ сылдьарын маннык миигин бу бу кын маны кын ону кын маннык гыныма оннук гыныма диэн вплоть до тугу аһыырыгар хайдах аһыаххын аатын тугу сиэххин аатын ханнык витамин ордугун игин диир курдук ханнык растяжка ордугун ханнык упражнение ордугун Техника, стратегия, токкуй, психология өттүгэр игин элбэҕи аастаҕым дии холобура. Уонна оннук сиэтэ сылдьаары маннык миигин ким эрэ бэйэм же дойдубуттан, бэйэм же омугум миэхэ ис сүрэҕиттэн баҕаран туран маны биэрэр киһи баар этэ буоллар быдан түргэнник, быдан элэккэйдик, быдан уонна чэпчэкитик уонна быдан элбэх результат кэлиэ этэ буолла. Быдан эрдэ уонна. Суоллары билэҕин боже билигин. Уже холура. Оҕо диэхпин. Ол иһин билигин эмиэ төккүдүн. Бачча үлүгэр бу барытын мунньан бараммын мээнэ бүтэн ханнары туора бараалахпын эмиэ хадда эрэ буолла. Хадда эрэ били киһи иһин бачча биир ылбыккын билсиэхтээх буолаан. Оччоҕуна олоххун толору тустууга аныырдыы ананан кэлбит курдук буолла. Эмиэ даҕаны туох диэн саныыбын. Тренер үлэтэ диэн сүрдээх эппиэтинэстээх. Эн олоххун биэриэххин наада. Тоҕо диэтэххэ эн киһи олоҕун бэйэҕэр ылынаҕын. Бу эдэр киһи бэйэтин бу туох баар бириэмэтин, эдэр бу сааһын, көмүс сааһын бириэмэтин эйиэхэ бу эрэнэн биэрээри сылдьар. Холобура, 18-таах, 17-лээх, 20-лээх уонна бу ближайшие 5-10 лет көмүс сааһын бириэмэтин биэрээри сылдьар уонна эн тренердээм, онтон если что бүтүөм диэһидэр буоллаххына туох Это маннык оло инникини өтө көрбөт буоллахха лучше. Ол иһин Бу наһаа киһи ылла даҕаны ээ буолар үппүн диэн бараҥҥын 2, 3, 5 сылынан айка буолбат үппүн бүтэр үппүн диир эмиэ хардары били. Ол манна үчүгэйдик токкуйдаан баран олоххун барытын биэрэр буоллаххына атын дьон олоҕун бэйэҕэр эппиэтинэскэр ылынар буоллаххына буолуохха наада. Дириҥ ис хоһоонноох бэйэтэ туспа философиялаах идэ буоллаҕа дии. Төрүт ыарахан. Онтон буллаҕына бу маннык диэн баар дии спортсмеҥҥа өйдөбүл спортивное питание, правильное питание уонна хаамай сүрүнэ бу профессиональнай үрдүк таһымҥа сылдьар спортсмеҥҥа допинг контроль. Ити ити өттүгэр маннык үчүгэй баҕайытык сааһылаан кэпсиэххэ бастаан спортивное питание, онтон правильное питание, ыйааһын тутуута, онтон буллаа дьэ допинг контроль. Спортивное питание диэн ол спортсмен эрэ сиир уонна дьэ олох тугу эрэ маннык диэн биллибэт непонятный составтаах диэн буолбатах. Боростуойдук эттэххэ ол же боростуой битэмииннэр. Омега-3, рыбий жир, аскорбиновая кислота, цинк, магний, калий. Эбии аһылык диэххэ сөп Да, потому что билигин билиҥҥи Экологияҕа билиҥҥи аска битэмиин аҕыйах, стресс элбэх, иммунитет киһи иммунитета мөлтөөтөр мөлтөөн иһэр. Биһиэхэ холобура Д витаминтан сылтаан Д витамин буллааны күнтэн эрэ киһи ылар. Маннык кожа нөҥүө. Отту биһиэхэ буллааны билигин хайдаҕай даже күннээх биһи этэбит ой диэ күммүт аҕыйах ол иһин суох. То даже күннээх дойдуга олорор дьоннор билигин хайдах олороллоруй? Эн дьиэҕэ олороҕун, потому что таһырдьа итии уонна кондиционер холбуугун. Онтон ханна эрэ бараҕын, түргэн баҕайытык массыына иһэ киирэ аалаҕын. Күлүккэ уонна кондиционер холбуугун. Онтон баран офиска олороҕун холлоро. Или там торговый центрга бараллар, онно онно бассейныллар дуу, маҕаһыынныллар дуу диye курдук. То есть даже күн бөҕөтө баар дойдутугар киһи билин күҥҥэ минимально сылдьар. Аны ол быыһыгар дэлби үнтү защитный крем бөҕөтө хайыыллар, ол иһин аны ол күнүн көрөн да туһатоох диye курдук кожан ылыммат. Спортивное питание диэн ити простой белок, ити протеин диэн протеин була простой белок. Холоро обычный животного происхождения белок. Просто порошок оҥорбуттар. Порошковом виде Ну, диye порошковом виде. Холоро биир киилэ балык, биир киилэ эт, биир киилэ туох эрэ онно ол протеин норматын хатаан күн аайы оннук аһаап буллаан Ханна эрэ куттараан, ханна эрэ сир-халты. Ол аайы дефицит баран иһэр, ол аайы организмын били ыарахатар, аны эн сити витамин испэт буоллаххына экология эн оннук-маннык иммунитетин түһэн иһэр, ханна эрэ дефицит үөскээтэ даҕаны атыҥҥа барытыгар охсон барар уонна ол оннук саарын саҕана 30 кэннэ особенно билин иммунитета мөлтөх дьон наһаа элбээтэ. Спортивное питание диэн буотах ити просто витамин. Онно туох даҕаны маннык только для спортсменов диэн банка суруктаах банка буотах. Правильное питание диэн дьиҥэр наһаа оннук Туох буолтах, просто самое то диэн саахар аҕыйах аҕыйатыахха наада төһө кыалларынан. Саахар диэн бу сүрдээх куһаҕан ас. Ити газированный уу буоллун, соктар буоллун, лучше морс оҥоһун, тугу эрэ заменитель сахара баар. Заменитель сахара Ол тугу эрэ киһи өйдөөбөт, билбэт туоҕа буотах. Ити өйдөөх специально ол хайысха үлэлиир учуонайдар оҥорбут туохтара ол иһин Мээнэ киирбит Да, ол иһин били саахар куһааныттан алтаан ол ону оҥороллор булла. Боростуодук эттэххэ, натуральнай заменителлэр бааллар, стевия диэн оттон оҥоһуллубут халара. Ону правильное питание диэн буллааны хайдаҕый? Правильное питание диэн булла просто киһи Тугу баарар в принципе сиэн сөп. Только онтукан порциян маннык конкретная порция буолуохтаах. Иһин хайдыар диэри аһыыр, онтон дьэ тыынын олох ыарыыр диэри аһыыр буоллаххына, ол эн гречкалаах кууруссаны эрэ сиэ. Ну оннук ол үнтү симинэр буоллаххына даже онтукан эйиэхэ здоровьяар Оккулаах оккулаах буолуон сөп. Киһиэхэ дьиҥэр наһаа оннук элбэх ас наада суох күҥҥэ. Бу биһиэхэ бу кэлин Ас барытыгар баар, барытыгар дьэ онно шаурма, манна бургер, суши, ол иһин киһини сырыы охсун маннык ас туох хайыы иһирдэр, Маньыгына эккирдэ диэн иһирдэр, аа. Ол иһин туом шашлык сытар, туох доставка бөҕөтө баар. Уонна киһи күнү быһа олорон-олорон баран үнтү аччыктаабыт курдук аһыы-аһыы олорор, оннукка организма үөрэнэ аалар уонна аһыыра элбээн иһэр, элбээн иһэр. Билим практически киһи күн устата ортотунан ыллахха даже аччыктаан да ылбат. Син биир биир-икки чаас иһигэр тугу эрэ син биир сиигин. Тугу эрэ син биир сиигин. Сок иһэн ду Сок сакалаат сиэн иһэҕин, диэн. хайыыгын. Ууну эрэ маннык организм ылыммат ас курдук. Уонна аата чай истэххинэ эмиэ ас курдук ылынар организм. Син биир ону буһарар, хайыыр. Ол илигин ас ыккардыгар хотя бы маннык те үс чаас разница баар буолуон наада. Бу кыратык аһаатын үс-түөрт чаас разница оҥор, организм аны барытын илдьириттин, буһардын, таһаардын. Онтон үс чааһынан эмиэ кыратык аһаа. Кыра-кыралыы буолуохтаах. Оччоҕуна тугу баара сиэхэддэ баара аһа эйиэхэ доруобуйан именно доруобуйан организмын маннык били үлэлиирин туһугар эйиэхэ олох кыра наада. Мин холобура оннук эксперимент бэйэбэр туруорбутум. Мин 104 киилэ буола сылдьыбытым. Дьэ ханнык кэмнэргэ? Бу 19 сүүрбэ сыллаахха. Спорттан тохтообут кэм. Спорттан тохтоомой ити пандемия саҕана төннүөм иннинэ. Онно 104 киилэбин. Ол сыл где-то түөрт иһигэр сүрбэ түөрт киилэ түһэрбитим. Онно ылааны мин уже токкуйдун сиккилэ көрөн төбө да төбө. Сырай да сырай. Оны токкуйдун көрөн, о, уже сааһыран то уҥуох киҥире буолуо те оннук маннык оправдание те генетика да буолуо Оны полная информация аахтым олох. Ыннык элбэх ютубка эн тох толох полное питание туһунан. Онно дьэ ону өйдөөбүтүм кэннэ оказывается были порциятыгар Киһиэхэ организмыгар оннооҕор концлагерьга дьоннор ну 100 грамм, 5 грамм килиэп уонна биир стакан уу иһэ-иһэлэр сылы-сылынан онно олорон бараннар тоҕо уоннары сүүстэригэр диэри элбэх киһи тиийдэ дии. Доруобуйалара үчүгэй. Стабильно аһыы сылдьаллар ол иһин да? Ол иһин вот даже оннук стрессовой ситуация организм адаптируйся гынан бэйэтэ наадалаах битэмииннэрин хостоон барар диэн буолар. Даже стрессовой ситуацияҕа. Отто аһын-наар симиллэ турдаҕына организмын туох курдук ити этэллэр дии холобура тестостерон стероид саайынар буоллахтарына бэйэн организмын стероиды аҕыйаалар диэн. Э били тестостерону аҕыйаалар, тохтоолор, потому что из-не наһаа элбэх. Манна эмиэ онно уже ас бөҕөтө кэлэр кэлэр ол организмын сорох витаминнэр таһаара сатаама э чэ наата суох диэн баран араара иһэр буолла. Ол иһин сорох витаминнэрин органнарын бытаараллар мөлтүүллэр. Ол ити курдук били эксперимент туруоран бараммын хайаатым. Аспын мин холура маннык балтараа килини күн устун эти таах сиэччим. Мин холура бу завтрактыырбар ити түт сүүстээх сүөгэй баар дии оннук иһиккэ атыланар дии. Ол биир оннук сүөгэйи биир буханканы баранньаны кытта саайааччым. Вообще завтрагым. Онтон эбиэт саҕана биир упаковка чокупай 12 штуканы таах сиэн бараммын онтон өссө эбиэттиибин, почти биир кило эт сиибин, второй сиибин, өссө туора шоколад игин баттатабын ол кэннэ. Киэһэ туора мороженое оннук манна полный эти. Ону эппин просто ылан бараммын вообще манна биир кусочек эрэ оҥордум. Кыракый. Вообще бу маны иһибин онно манан бүтэр, онно биир икки мин манан бүтэр диэн. Уонна кыратык били хаддара ситэ аһаабатах аччык курдук сылдьаан, түргэн маатык аччыктаалаҕыный. Онтон чэ үс-түөрт күнүнэн, биэс күнүнэн үөрэнэ аалла организм уже кыратык аһаатын уже тута сылдьар буолаалым. Кырдык аатын тута сылдьабын. Энергия баар, туох, били симинэн баран ай кыайдым оннук үнтү быстан бараҥын. Кырдык аһаатын эликке турдум, энергия болуна еще ба тык-тык-тык. Организм хадда эрэ кожам да тупсан барда. Оны көрөбүн арай сырай-мырам ыйым бардаҕыннык отек. Сахар оны вообще сиэбэт буолбутум. Где-то үс ый вообще сахар ылааспытым. Вообще олох любой сахар. Булка буоллун, сок буоллун, туох буоллун. Уур иһэбин, чай иһэбин, сахар вообще туттубаппын. Ону сахар били сахар буолла уу тутар. Ууну тутар. Ону сахар тохтоттум даҕаны где-то биир неделянан, уонча күнүнэн көрдөрөн туран сырайын маннык ууллан барар. Кыччаан барар. Бу уонна оннук били таххан барда лишнее барыта. Уонна вообще давлением мени дьиҥэр үрдүк буолааччы наар 104-ден иҥин, 104-ден 5, тоҕуоҥ, аҕуһун биэскэ. Ол аспын оннук просто порциятын эрэ аччаппыппар Ыйааһыным 104-дэнтэн 139-тан 16-га диэри 15 115-кэ диэри түстэ. Онто вообще он 112-ин диэри тириэрдэ Онтон ылан чэ кэбис диэмин кыратык уже корректируйдаан баран 10 сүүрбэ. Оны билин уже турар оннук. Бүттэ оннук ол лишнее барыта баран-баран баран уже кырдьык даҕаны киһи организмыгар үчүгэйдик бэйэтин чувствуйдууругар восстановить гынары кыра наада эбит диэн. Уонна аата наадалааҕы эбиитин эн битэмиин иһэҕин, уонна аата наадалааҕы организм бэйэтэ энергияны булар. Бүттэ онно оннук хайдааран үчүгэй баай буолаалла туругум давлением 120 агуһуҥҥа даже нагрузка кэмигэр. Хаһан даҕаны мээнэ оннук буолааччы тоһуо. Нагрузка кэмигэр сбордар кэмнэрэ 105 буолааччы давлением 105 тахтаайын хороор. То манна улаан хайда эрэ тупсаалла. Ол ити Правильное питание диэн мин наһаа аннык ылыммаппын хадда эрэ били киһи дьиҥэр тугу баара просто били хас биирдии киһиэхэ бэйэтэ бэйэтэ маннык туспа порциялаах наһаа оннук элбэх наада оо дьиҥэр. Сөп. Онтон буллаҕына ти билигин оҕолорго ыйааһын түһэриитэ дьэ тыын вопрос дии биһиэхэ эмиэ. Сахалар холобура уҥуохпут ыарахан буолан ыйааһыммыт улахан иһин дэнэбит дии. Ол онно буллаҕына. Оҕо уопсайынан ыйааһын түһэриэхтээх дии саныыгын да эн? Суох. Оҕо ыйааһын түһэрэр чэ олох олох маннык тыын вопрос, принципиальный вопрос буолар. Чэ биир, чэ баҕар икки киилэ буоллун, балтараа киилэ. Но лучше вообще надо. Тоҕо диэтэххэ, оҕо сылдьарын ол результаттаммыта диэн ким да иһин биир ону Это өйдөөбөт. считается диэбит Ол курдук. ким да өйдөөбөт. Бу ол оҕо Россияны кыайа сылдьыбыта диэн ол тугу олоҕун тухары дьоннор кэлэ-кэлэ уруйдуу айхаллыы сылдьаллар да. Онтон улаатан баран Россияны барыта хоторон-хоторон Россия кэлэн улахан дьоҥҥо кыайдаҕына или аан дойдуну, или Европаны да Азияны кыайдаҕына улахан дьоҥҥо. Дьэ онно дьэ дьоннор ээ дьэ бу кыайбыта диэн. Оттон биһиэхэ бу дьиҥэр биһиэхэ да буоллун атын да регионнарга, атын дойдуларга оҕолорго эн аан дойду призердара дуу, Россия призердара дуу бааллар ыйааһын түһэрэ-түһэрэ дьэ онно ыра-ыра сордоно-сордоно. Билигин онно ону ким өйдүүрүй? Ол ол оҕо сылдьарын 16-тыгар тустан бүппүт уолу 18-ар тустан бүппүт киһини дьэ Россияҕа иккис үһүс буола сылдьыбыта Отуттааҕын кэмигэр кинини ким ону өйдүүрүй? Ким да өйдөөбөт, ким да наадыйбат. Ол иһин ол оҕолорго сылдьарын ыйааһын түһэрэр диэн төрүт сыыһа уонна туохха наада суох процедура дии саныыбын. Сөп, махтал. Онтон буоллаҕына, дьэ, туохпутугар киириэххэ. Допинг контроль. Дьэ, бу аан дойду үрдүнэн үрдүк таһымҥа сылдьар спортсменнары олох сордуу сатаабыт дьоннор нэккэр таһырдьаҕардыллар диэн. Онтон эйиэхэ төһө кэлэллэрий, оннуттан сылга хастара кэлиэхтээхтэр диэн бу дии. То это блин допинг контроль буоллаҕына туох диэн быраабыланаллар ханна баарар хаһан баарар кэлиэхтэрин сөп диэн. Ханна бааргына? Уонна холобур эн ханнык эрэ били испииһэктэри киирэр буоллаххына кинилэр ыйтан ыйыталлар. Там бу үс ый или алта ый тухары ханна баар буолаан күнүнэн. Даже транзитынан көтөр буоллаххына эн ону эмиэ биллэриэххин. Потому что Ол транзитынан көтө сылдьар кэмҥэ ровно тиийэн кэлиэхтэрин сөп. Онно эн оннукка ыллааны иккитэ эрэ көҥүллэнэр, били куоттарар. Кэлэн кэлэр, эн суох буоллаххына кэтэһэр биир-икки чаас уонна барар, онно флажок турар холобура, предупреждение курдук. Один день, до трех. Үһүс предупреждение автоматическая дисквалификация на четыре года. Үстэ оһох буолуннаан. Без объяснения причин. Мгм. Ну, вот причина диэн ол буолла. Үстэ куоттардын диэн. Үстэ суох этин диэн. Ол иһин бу мин бу хаҥа төнүннэҕим дии, билигин холобура. Бу күрэхтэһиигэ допинг контроль ыллылар. Уонна бу аны бу икки күрэхтэһии аан дойдуга ити тустаммын 10 иһигэр киирэммин уонна бу азиатскай оонньууга рейтингнаах били күрэхтэһии улахан. Онно үһүс буоламмын ити икки күрэхтэһии түмүгүнэн аан дойдутааҕы рейтингар вообще просто топ били сильнейших диэҥҥэ онус буоллум. То есть 10 иһигэр киирэ ааллым икки күрэхтэһии түмүгүнэн. Ол аата тугуй диэ? Ол аата били холобура первую десятку или 15 топ били мирового списка лидердары в любой момент бүрүөккэлиэхтэрин сөп. Холобура, в любой момент запрос кэлиэн сөп, ханна бааргыный или ханна баар буолаҕын, маннык-маннык там период типа ыйынан уонна ол любой момент кэлэн хайыахтан. Оттон күрэхтэһиигэ буоллаҕына вообще любое время суток кэлиэхтэрин сөп. Утуйа да Эн, буоллахха туруораллар эн бу бу икки сутканы быһа утуйбакка көтөн кэлэн бараҥҥын саҥа охтооххун кытта түүн үс чааска да киириэхтэрин сөп. Олор кинилэр итийдик туохтаахтар оҥорор кыахтаахтар диэн. Аамай тын ыйытык тиһаныыбын бэйэм. Бүтүн саха сирин барытын долгутар ыйытык. Айаал Лазарев антон маннык личная фрона сүрэҕэ свободнай дуу или тан дьоно бутта баар дуу диэби курдук. Ото ити мин буллаҕына туох диэн личный олох Ну то даже тылыгар баар личный диэн. Ити баҕас киһи счастливым надо быть тихо диэн баар дии. Ол иһин эн чугас дьоҥҥун мин холоро мээнэ бу таһаар да таһаар буолбуппун дии төрөппүттэрбин там или бииргэ төрөөбүттэрбин. То есть бу Маннык бэйэм бу Бэйэм иһирдээҥҥи пространствоны туоҕум аһа эһиэхэ бу уонна аата хадда баары тугу баары кэпсиэххэ сөп но бу уже бэйэм кини ол. Тем более оҕолоох дуу, ол кэргэннээх дуу буоллаххына ол хобу-хобу. Мин туохха гынаары ол кэргэммин көрдөр да көрдөр, таһаар да таһаар буолуохтаахпын. Мин кини миэхэ анаммыт буолла. Мин кинини кытта дьоллоохпун. Мин атын дьон көрө-көрө дьоллоох буоллуннар гына кинини таһаар да таһаар буоларым мин санаабар да оннук. Баҕар мин сыыһа токкуйдуурум буолуо. Араас дьон араас токкуйдаах буолла. Ол иһин бу личный олох туһунан той кэргэн Официально суох. Холобура бу кольцо кэтэн олорор. Но ол аата туох диэн буодах буолуо. Ол аата хаһан да кыыстамматах, хаһан даҕаны олох кыыс диэни көрбөт уонна хата ыалдьаҕын суолу диэн курдук. Баччааска дылы диye Вот, конечно, бу бииргэ баар баара буолааччы оннук то есть отношения диэнте сыдьыһыы. Ну, конкретно пока кольцо кэтэликпин. Только то барыта кэмигэр быһалаах. Төһө да баҕарбытым иһин, төһө да хайаабытым иһин, хаддар буолан иһэрин, чугаһаан иһэрин, чугаһа бүтэ албыта инди кудучча араас буола сылдьыбыта. Но мин ону олох иирээкилии эккирэтиспэппин даҕаны, Уонна онтон оннук ол куота да сатыы сылдьар курдук буолбатахпын. Просто вот кэллэҕинэ кэлиэ, буоллаҕына буолуо Буолар диэн. кэмигэр буолуо диэх. Уонна буолар да буоллаҕына ол наадалаах дьон билиэ, истиэ, көрүө уонна атыттар. Мин хаһан даҕаны ити Ол бу новости по туохтарыгар, пабликтарыгар, да хаһыаттарга о диэн мин туспунан таһаарын эрэ, манны суруйун эрэ, бу маннык гынын эрэ диэн хаһан да көрдөспөппүн. Я сороҕун даже киһи соһуйар даҕаны, тоҕо мин туспунан таһааралларый, тоҕо ылан хантан эрэ мин страницабыттан ылан таһаара иһэллэр, хотя мин онно туох да посылы суох мээнэ для себя эрэ таһаардаам дии. Бэйэм мнением, бэйэм личный там социальный страницабар. Оттон бу сурутааччыбыт ыйытыгар эппиэттээтибит, сурутааччыбыт толору эппиэти ылла диэн эрэнэбит. Ситиһии төрдө туохха сытарый? Дисциплина. Бу эн баҕа санаа уонна дисциплина. Ити даже кыры-кырылыы эн тугу эрэ күн аайы ол баҕан Туһугар оҥорор буоллаххына, эн иһин биир чугаһаан иһэр, кыра-кыралыы. Дисциплина диэн буоллаҕына, ол аата утуйуу уоҥҥа туруу алтаҕа диэн буолбатах. Дисциплина диэн система. Дисциплина диэн буоллаҕына, даже сороҕор эн бэриниэххин баҕардаххына, тохтуоххун баҕардаххына, иһин биир бээҕин хомунан туран, бу мин маны дьиннээхтии чахчы баҕарабын, мин манна тиийэбин, маны ситиһэбин диэн уонна ол туһугар биир ньоҕойдоһо-ньоҕойдоһо оҥорор буоллаххына ити ситиһии кэлэр. Ити олоххо олохтооҕу закон диэххэ сөп. Ити любой туох эрэ ситиһиилээх киһи ол олунан кэлэр. Тоҕо чэпчэкитик буолуохха туох да кэлбэт. Ыарахаттан ыарахан кэлэн иһэр Бииртэн биир табыллыбат, бииртэн биир хайыыр. Ону ханна эрэ киһи олох үнтү ыһыллыар диэри ыарахан кэлиэн сөп. Ол иһин ити барыта испытание курдук, бирибиэккэ курдук эн дьиннээхтии баҕараан да суох да диэн курдук ылыныахха наада уонна бу дьиннээхтии туох диэн баар Гёте Эппит цитатата дуу, Эйнштейн дуу, хотя хайалара В жизни у человека есть два самых важных дня. День рождения и день, когда он понял, для чего он родился. То есть эн дьиннээхти бу олоххо тугу оҥоруоххун баҕараргын, тугунан дьарыгырыаххын баҕараргын точно били өйдүөххүн билиэххин наада. Ол ол сүрдээх ыарахан. Ыллын даҕаны маннык били мин холобура бу оскуола оҕолорун кытта көрсүһүүлэргэ сылдьабын, кэпсэтэбин аудиторияны. Эн ким буолуоххун баҕаран дии, 11 класс билбэппин диye курдук. Ыарахан. Мин эмиэ буккуллар тиккэллэр этим. Хайдах буолуон, хайыыбыный, ким буолуон. Ону сүрдээх ыарахан били быһаарынар. На самом деле. Тугу баҕар конкретика ыллахха. Ол иһин кыбыстыбакка эрэ тугу баарар токкуйдуохха. Эн потому что бу олоххо токкуйдуурун тухары, хамнанарын тухары эн сүрдээх элбэҕи ситиһиэххин сөп эбит. Өссө төгүл бэйэбэр ити санаа күүһэ диэн киһини отдыхайын ирдиэн сөп, сүрдээҕин олох ыраатыннарыан сөп эбит диэн. Ол иһин бу Конкретно вот дисциплина уонна олох күүстээх четкай конкретнай сыал-сорук баар буолуохтаах. Дьэ, аны маннык ыйытык. Саха эдэр ыччата билиҥҥи олоххо эн көрүүгэр хайдах буолуохтаах? Сайдыылаах буолуохтаах. Элбэх хас да тылы билэр, элбэҕи билэр, киэҥник толкуйдуур, этин-хаанын доруобуйа өттүнэн эр эр киһи курдук кыахтаах буолуохтаах, Токкуйа сырдык, сайдыылаах буолуохтаах, кыраҕа аралдьыйбакка, кыраҕа бараммакка. Уонна бэйэтин эрэ иннин буолбакка, кини бу омугун аатын ирдэһиттэр. Ону умнумуоххун наада. Тоҕо диэххэ, эн өбүгэлэрин аатын, омугун аатын, итэҕэлин аатын бу историяҕын барытын ирдэһэрдээҕин бэйэҕинэн, ону төһөнөн диэҕиттэн ыраатаҕын, оччонон ол эппиэтинэһин улаатан иһэр. Ол иһин киһи, конечно, киһи-киһи тус-туспа бары араас-араастык туппуйдуллар. Но мин санаабар Бу эр киһи бу бэйэтин омугун умнуохтаах, бэйэтин омугун өрүү төбөтүгэр тута сылдьыахтаах уонна сайдыы диэки бу мин маннык сайдыахпын сөп. Даже эн сайдан байан биллилээх буолан бараҥҥын дьон бөҕөтүгэр күн тура-тура көмөлөс да көмөлөс да буолбат да буоллаххына, эйигин холобур оҥостоннор атыттар тардыһыахтарын сөп. Бу мин биир дойдулааҕым бу биир ол кылгас олоххо маннык ситистэ диэри. Мин ол ситиһиэм суоҕа что ли, ама мин эмиэ кини курдук дэриэбинэ төрөөбүтүм улааппытым диэн баран эмиэ кинини холобур оҥостон эмиэ хайаан баран эппила. Ол иһин оннук били Төһөнөн элбэх сайдыылаах киһи, ситиһиилээх киһи баар, оччонон дойду уонна дьоно сайдан иһэр. Дьэ, онтон аргуйа биэриибитин түмүктүөхпүт иннинэ эдэрдэргэ, эдэр спортсменнарга үүнэ-сайдан иһэр кэнчээри ыччаттарбытыгар бэйэм баҕа санаан. Дьиҥэр, ол бу доруобуйа күүстээх санаа диэн ити өйдөнөр булла. Ону бу Санаа өттүгэр киһи төһөнөн эрдэ быһаарынаҕын бу олоххо мин ким буолуохпун баҕарабын диэн оччонон үчүгэй эбит. Потому что үксүтэ дьон иккистээн олорохпут курдук Били Ыксаабат курдуктар. ыксаабакка онтон онтон кэлин дии саныыллар, бириэмэ баҕа сүүйтэрэ иһэллэр. Ол иһин эдэр ыччат төһөнөн түргэнник бэйэтигэр сыал-сорук туруорар, ким буолуон баҕарарын өйдүүр, оччонон түргэнник онно хардыытын саҥалыыр, бириэмэ сүтэрбэккэ. Оттон эн сыаллаах-соруктаах буоллаххына Эн сыыһа-халты туттаран аҕыйыыр. Ол бу эн сыаллаах-соруктаах буоллаххына, бэйэҕэр конкретнай 23 сааспар дуу, 25 сааспар дуу, 30 сааспар дуу манна ситиспит буолуохтаахпын, маннык буолуохтаахпын диир буоллаххына, уонна күн аайы кыра-кыралыы да буол тугу эрэ оҥорор буоллаххына, эн ол тура-тура өрөбүл аайы баран ханна эрэ үнтү аргылыы-аргылыы охсуһа-охсуһа сылдьыан суоҕа. Тоҕо диэххэ, бу миигин ол сыалбар чугаһаппат диэн билэр буоллаҕым дии. Оттон онтукатын билбэт киһи, кыратык буккулла тэккиллэ сылдьар киһи ити араас түбэлтэлэр ити онно-манна түбэһиэн сөп, хайыан сөп. Ол иһин ити ол аргылааман, табахтааман дии олорбокко, просто сыалгын, соруккун билиэххин наада, өйдүөххүн наада уонна онно хардылыаххын наада. Оччоҕуна Атын наадата суох бэйэтэ-бэйэтин суох буолар. Уонна манна төрөппүттэр эмиэ көрүөхтэрэ биэриини. Онуттан холобура спортсмен эрэ оҕолоох буолбакка, төрөппүт оҕоҕо хайдах олоххо сыал туруоруохтааҕый уонна чугас сибээс олохтуохтааҕый иитии өттүгэр. Дьэ ол баҕас Билбэтим. Бу миигин бу ийэм, аҕам ииппиттэрэ. Бу үс оҕоттон үс оҕо итиирдик үөрэх өттүгэр, үлэ өттүгэр, токку өттүгэр киирбитэ диэн. Холобура, билбэтим хайдах ону тэрийдэххэ сөп эбитэ буоллар, холобур буолуохтааххын. Бэйэм Холобур буолуохтааххын. Тоҕо биһиэхэ бу ийэм буоллун, аҕам буоллун, бу дьиэ кэргэн курдук эр киһи курдук, чүөчэ курдук, ийэ курдук, аҕа курдук холобур буоллулар уонна киһи били оҕо сылдьаарыҥҥын эн иһин биир түктээн. Төһөнөн чугас киһи улахан аҕа киһини иһин биир үтүктээн. Баҕарбатаҕын да үрдүнэн Баҕарбатаҕын да үрдүнэн. Суох диэбитин да үрдүнэн иһин биир эн үтүктээн. Улаатан баран иһин биир туура хатылыы хатыыгын, оҥоро хатыыгын оннук же. Ол иһин ити эн оҕолорун эйигин таптыылларын баҕарар буоллаххына, оҕолорун үчүгэй өйдөөх, сайдыылаах, там, ситиһиилээх киһи буолуохтарын баҕарар буоллаххына, эн ол өттүгэр холобур буола сатыаххын наада. Ол обязательно эн эмиэ оннук миллионер буолуохтааххын улаатан диэн буолбатах. Просто төһө кыалларынан бэйэҕиттэн эрэ төһө эн искэр күүһүнэн кыайаргынан, сатыыргынан оннук буола сатыаххына. Оччо оҕон ону көрөн үтүктэн кини эн ситиһиигин өссө үлүннэрэн улаатыннаран биэрэр. Уонна өйдүүр, өйүүр, өйөөбүт дьоҥҥор махтал тылларын. Төрөппүттэрим буллаатта ийэбин 2018 сылга сүтэрбитим. Улахан куһаҕан ыарыы кэнниттэн. Онон да бу биир главный болельщигым кини буолла. Бу аҕам, аҕабар бу хаһан баарар махтал эрэ санаалаахпын. Убайдаах балтыбар эмиэ олох дьиннээхтии ис иһиттэн өйүүр, көмөлөһөр, таптыыр дьонум буолла. Онно бу Иван Николаевич тренер бар, Иван Николаевич Сивцев бу карьерам тухары элбэхтэ тустубут, спаррингнаспыт дьонум. Семен Максимович Березин, Иннокентий Семенович Кочкин, Николай Николаевич Рожин, Василий Петрович Уваров, Михаил Иннокентьевич Томскай, доктор наук медицинских. Ну, эдэр штангалаабыт буолан биир кэмҥэ хаста сыл биһи штангаҕа үлэлээбиппит күүскэ. Ону физика өттүгэр күүс өттүгэр кини сүрдээх улахан көмөнү оҥорбута. Ити курдук бу Блин, Михаил Дмитриевич Пахомов, ЦСП директора, Леонид Николаевич Спиридонов, спорт министра. Ити холобура бу Айсен Сергеевич. Бу Айсен Сергеевич саҥалыаҕыттан ыла биттим биир ыарахан буолбатах ыарахаттар кэлэ тураллар олох суругар. Ким атын киһи итийдик кыайар эбитэ буоллар мин өйүм хоппот. Ити долларбыт да экономикабыт, санкциябыт, онтон пандемия кэлэр хаһан да буолбатах. Пандемия кэнниттэн аныгыс сайын хаһан да буолбатах баһаар кэлэр. Ол кэнниттэн бурдук билиҥҥи ситуация. Ол билигин ити курдук ыарахаттарга хайдах аны көрдөөччү төһөнөн ыарахан кэлэр, оччонон көрдөөччү элбээн иһэр буолла. Уонна болҕомто көрдөөччү, көмө көрдөөччү, тыыр-хонуур, үҥсэр, хайыыр, үөҕэр киһи элбиир буолла. Уонна ити итиччэ үлүгэр эрдээрэн бу үлэлии-хамныы, кыһалла, кырдьык чахчы ыарахан кэмҥэ кини хайыыр. Ити кини курдук көрсүбүт ыарахаттары өссө мээнэ көрсүбэтэх буолуохтаахтар биһи руководителлэрбит. Халайааччыларбыт. Халайааччыларбыт. Ити Михаил Ефимович Николаев тоҕуон сылларга күүстээх үлэни оҥорбут олох сүрдээх ыарахан кэмҥэ. Оннуттан уонна аатыттан ким билэр, хайда эбит оллар. Ол ити курдук кыттыылаах дьон элбэх, бу Победы сто отцов, ону бу туох баар олохпор баар ситиһиигэ миэхэ кыттыспыт, көмөлөспүт, сүбэ-ама биэрбит дьон сүрдээх элбэх, ону били ааттаан бардахпына буккуллум даҕаны, бириэмэ да наһаа элбэх наада, биир күнүн бүтүөм буолар. Дьэ, оннуттан Түмүккэ бу курдук биир ыйытыгы биэрэн кэбиһиэххэ. Оҕо сылдьан бэйэн туруорбут ыра санааҕын толордум да? Почти. Сороҕо туолла, сороҕо туола илик. Онон кэтэһэ сылдьабын. Ол өттүгэр хамнанабын, онтон ситиһэр инибин диэн саныыбын. Дьэ, оннуттан Айаал бу бэйэн плотнай графиккар биһиэхэ быыс булан кэлэн бу спортивнай YouTube каналга ыалдьыт буолбуккар барҕа махталбын биллэрэбин. Оннуттан инники түһүлгэлэргэ соргулаахтык тустаҥҥын Сахабыт сирин өр сылларга кэлбэтэх чыпчаалын хайаатар да аҕалыан диэн эрэнэн тураммыттан махтал тылларбытын биллэрэбит уонна инникигэр спортка эрэ буолбакка олоххор эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэр, бука баһаалыста каналга уруттарын, биһи тобу спорт сайдарын туһугар кыһаллан үлэлиибит, хамныыбыт, эһи бэйэҕит лайкытынан, подпискаҕытынан уонна не санааҕыларгытын үллэстэргитинэн биһигини өйөөн, уоннаттан биһигини бу күҥҥэ бу биэриигэ өйөөбүт Строймакс тэрилтэҕэ биһи барҕа махталбытын тириэрдэбит. Саха сирэ хайда турдун, саха спорда хайда турдун. Этэҥҥэ.